Diraca. Erni. Polnina. Gela. Bini Rusman nyanyi. Abang empok enjang encing enya babe. Ayo kita nonton YouTube Baba Mandra. Di like, di komen, di share, dipencet loncengnya sampai meletet. Kamis malam teman-teman jangan lupa, di acara DPR saling menyapa. Penuh humor, penuh canda, penuh tawa. Atensi dikirim, pasti dibaca. Tarik. Oh. Awas. Abang empok encang encing enya babe. Ayo kita nonton YouTube Baba Mandra. Di like, di komen, di share, dipencet loncengnya sampai meletet, sampai meletet, sampai meletet, sampai meletet. Bang Tia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel YouTube Baba Mandra di konten DPR menyapa. Ya, seperti biasa pada malam ini kita akan nyapa teman-teman. Perkenalkan, saya Tia Septiana. Saya Fajar Fatwa. Saya Sabar Bokir. Saya orang gila. Bar, lu tolong sebutin. Iya. Saya Bang Mokhtar Kelana. Amin. Ini belakang lu, belakang lu. Oh, yang belakang belon. Belakang. Rusman Melody. Rusman Melody. Sebelahnya? Aduh. Oh ya, aduh. Ya tepuk tangan dah. Jadi kita sapa penonton yang lagi ada duduk di situ. Ya. Mantap. Masih pada semangat? Semangat. Masih. Iya. Sebelum kita nyapa teman-teman, Tia pengen ngingetin, jangan lupa subscribe channel YouTube Baba Mandra, di like, komen, boleh juga di share ke teman-teman yang lain. Iya. Kita mau sapa yang punya DPR menyapa dulu. Assalamualaikum Baba. Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Saya atas nama lurah di sini. Dar. Dar. Pak Lurah ini. Lurah. Lurah Bojong Kenyot. Mudah-mudahan semua saudara-saudara kita yang ada di mana aja dalam keadaan sehat walafiat. Amin. Panjang umur, banyak rezekinya. Amin. Dan di samping itu juga andai ada beberapa daerah yang kena musibah, semoga diangkat masalah musibahnya biar diganti biar sama keberkahannya. Amin. Amin. Ya kita cuma bisa saling doa aja, semoga apa yang diberikan dalam kenikmatan maupun kesusahan kita masing-masing masih bisa tawakal, tabah, biar bisa diampuni dalam semua segala kesalahan-kesalahan. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Ya maklum tong, kalau yang namanya lurah kagak jadi kan gitu. Gagal nih, lurah gagal. Bukan lurah kagak jadi, orang ngelodin rambutan mulu. Iya. Lurah nggak jadi, batal. Gue udah ngasih amplop kemana-mana. Kagak yang nyolok pisan. Makanya akhirnya yang ngerasa pada nerima amplop gua ambil lagi. Lah gua beruber. Lagi natu-atu ya? Ya, iya lah gua gedor masing-masing. Lah, sialan banget lah amplopnya diterima lah gua Kita kalah. Kagak yang nyolok pisan. Lah iya, jadi mudah-mudahan kalau mau jadi nyalon ya jangan sampai kayak Pakai anu dah. amplop. Ya bukan kagak boleh amplop, emang dikit lagi musim. Tah. Iya. Dikit lagi kan. Ngiri-ngiri ntar amplop. Lagi musim orang baik nanti. Yang kagak kenal juga, yang kagak kenal banget juga. Ada yang ngasih kudungan, ada yang amplop, belum sembako segala macam. Emang 5 tahun sekali itu mah. Iya, ada ya? Nemu orang baik itu 5 tahun sekali. Pasti dapat tuh ya Lah iya. kudungan ya. Lah ntar mah kalau udah 5 tahun ngerasa udah dibayar, entah udah duduk di DPR, nengok tuh kagak. Dapet lu. Ya, iya, kagak kenal. Iya. Dan nanti dah kalau lu mau ngeliat banyak muka caleg. Di tempat-tempat angker. Caleg bukan. Maksudnya di balong gitu. Lah iya, segala itu muka nih, mukanya si caleg ntar bakalnya ada di Punsengon. Ada di posyandu, apalagi udah ketahuan dah tuh. Itu mah ada lagi. Pokoknya di, udah segala macem. Pada nemplok aja. Udah iya, belum di perapatan. Tiang listrik belum nyangkut. Tiang di listrik, nyampurnya tulisan di bawah penyedot WC. Itu musiman 5 tahun sekali. Iya. Ya. Berarti Namanya kita- bahasanya apa, pesta demokrasi. Pesta demokrasi. Iya. Makanya di rumah saya mas, saya siapin depan rumah, saya siapin jala. Maksudnya? Kalau ada yang ngasih udah nggak pakai ngetok-ngetok lagi, lempar aja situ, Bang. Lu mah emang pengen, emang kalau bisa dia mah caleg kalau permohonan sabar nih, gue denger doanya. Wah, lah pakai doa. Tiap minggu. Bukan 5 tahun sekali. Ya kan dia tahu. Lah bininya itu kadang-kadang kudungan bisa ngumpulin 5 biji. 5 caleg. Iya. 5 caleg. Lah 5 caleg berarti 5 biji. Lima-limanya diambil itu. Lah belum lagi anu amplop sama itu. Lah makanya anaknya pada gemuk. Kalau 5 tahun sekali tuh. Lah, gue diladenin baik, ilongan apa? Ilong Dah, begini. itu aja. Mudah-mudahan ya saudara-saudara kita sekarang udah pada siap dengan ucapan apa sih namanya? Ulang tahun. Iya, ulang tahun. Ulang tahun siapa? Nah, itu nih. Belum ada Yang ucapan. mau komen. Komen, Yang mau ucapan. komen. Ya mudah-mudahan. Mau dibacain dari siapa dulu nih? Ya itu yang paling pada tua-tua di situ silakan. Buset. Lah perasaan yang mukanya udah pada ketekuk mah lu. Ya. Ayo mulai dari Fajar. Iya, Fajar, Fajar. First ya guys. Ya, siap. Well, well. Ini dari Meong Mas. Meong Mas. Assalamualaikum Baba Haji Mandra. Waalaikumsalam. Pulau Dewata selalu setia hadir. Amin. Halo Wali. Pulau Dewata. Balik, balik. Bali ya? Iya. Om Swastiastu. Balik, Om balik. Swastiastu. Kita nggak ada di gambar, Om biarin aja, Swastiastu. balik, balik. Apa? Om Swastiastu. Om Swastiastu. Semoga, Udah, lu aja dah. Semoga kru DPR tetap sehat selalu. Amin. Buat Baba Mandra, semoga Viandra Production bangkit lagi. Amin. Dengan karya-karya baru yang dapat menghibur dan menjadi rating seperti dulu. Amin. Amin. Wah, tuh aja cakep tuh. Jawab dah. Apal bener Jawab, dia. jawab dah, Matur Wan. suksma, Itu dari matur bule. suksma. Jawab dah. Dari bule, dari Bali. Bali. Iya, matur suksma. Jawab dah, Wan, jawab. Matur suksma. Iya, makasih itu. Terima kasih itu. Iya. Iya. Oke, next. Yes. Ini dari Aung Alikwan. Aung, Aung. Rajin. Aung mah rajin, Aung. Aung banyak penggemarnya itu, termasuk Nina itu. Aung siapa Aung itu? Lah, Aung itu. Aung, Aung. Assalamualaikum Baba Haji. Waalaikumsalam, Aung. Cipinang Besar Selatan hadir, Bang. Oh, Cipinang. Semoga Baba Haji dan keluarga dalam keadaan sehat berkah rezekinya. Amin. Amin. Doa pi doa. Ya, oke next. Ini Ya. dari Roa Bontot. Wah, Roa iya. Bontot. Ragunan menyapa, Mbak. Iya, Ragunan menyapa Roa Bontot. Terima kasih. Betul. Salam buat keluarga ya. Iya. Iya. Ya, silakan dilanjut. Kakak Tia. Oke, lanjut. Ini dari Kaduing. Kaduing. Oh iya. Kudus Muria, Jawa Tengah hadir, Bang. Oh. Kudus, Kudus. Kudus. Ya, makasih. Kudus terkenal sama sotonya ya? Soto Kudus. Soto Kudus, iya. Enak banget tuh. Semoga kita bisa mampir ke sana. Mampir kemana? Kudus. Lalu ngapa jadi pada lemes-lemes amat ya? Lah belum tentu dibagi. Lah nyari soto Kudus mah ngapain jauh-jauh lah, di sini gue banyak banget kalau punya duit mah. Oke, lanjut. Makasih Kak Duing. Kak Duing, Makasih, Kak makasih. Duing. Iya, ini lanjut Kudus. dari apa nih? A Majid El Basri. Nah, A Majid Al Basri. El Basri. El Basri. Siapa lo? Lah temujat Majid aja. Majid itu babana ada di kampung Dukun namanya babana Majid. Majid itu bapaknya anu Cingipon. Cingipon itu bininya lakinya Aji Bokir. Jadi Majid itu bukan, ini mah bukan. Bukan Majid itu, ini mah. Iya nih. Gue lagi ngunjukin Majid. Yo. Bacain dulu komen dari dia deh. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Salam buat si lebar, Mbak. Si lebar. Dari Oh, Jumbo. Oh, dia kenal pasukan dia tuh, Jumbo. Oh, pasukan dia. Oh, Jumbo udah nggak lebar. Dari Tambun. Iya, Tambun tuh. Asal dari Tambun disurakin. Asal ada dari Bekasi disurakin. Majid, maaf, Jumbo udah nggak lebar. Udah kempes. Lah kayak balon. Lanjut. Oke, lanjut. Ini dari Ilham Mausar. Ilham Mausar. Ilham Mausar. Langganan juga. Iya. Salam dari Condet, Jakarta Timur, Banjarmasin. Ye, ye. Iye, iye. Ye. Aku anak Betawi Condet, Jakarta Timur nih, Babe Mandra. Iye. Same-same ah. Sama-sama. Sama-sama, nggak ada same-same. Aku ngefans banget nih sama Babe Mandra. Ye. Bang, nyawa tau, Bang, orang ditanya. Ya lu budek apa? Bukan nyaut. Nih, Babe Mandra. Ya. Main ke Condet, Jakarta Timur dong Iya. deh. Nggak dikasih ya, Mas Sabar. Takut jobnya gue rebut. Emang dicodet acara mulu. Dikit-dikit acara dicondet, acaranya dicondet. Ya lagi rame, lagi rame. Iya, lu mah apa be lu panjakin apa? Ya kan? Oh, saya ya. Nah, dia mah melawak nih ya, kagak ngurus dia mah, sampai orang lagi tahlil melawak. Enggak, enggak. Lah sekarang kalau topeng, di topeng ada. Di lenong ada. Masih pantas dah. Ya, di dangdut ada. Belum lagi palang pintu. Iya. Lah kemarin ada tetangga gua yang tahlil, ini ada suara apaan ini? Enggak tahu dia. Lu pakai Ada yang kurang, Baba. Apa? Orang mau beranak saya lawakin. Jangan bar. Nah, ini kebangetan aja ilok orang tahlilan ditelawakin. Jangan bar malu, punya pikiran malu kalau sampai orang tahlil lu Lah. manjakin. Jangan, bilang aja masih ada jalan lain. Laki-laki ya diladenin bae lagi. Si baca-baca nggak nih? Baca baca baca. Oke kalau gitu. Lalu kayak Betty. Ya, saya mau bacain. Betty, Pak Asinden Tanji nyaat. Betty, nyaat di jantung. Oh iya, Ya. dulu. Sebelumnya naik ke panggung kan main di pinggir jalan. Bulak balik kayak dia. Si Betty. Iya. Acara belum mulain, bulak balik mulu. Betty, biasa, ya banci namanya juga. Udah pakai rokok. Oh, Betty itu banci. Iya, mana rokok tinggi banget. Gitu. No, temennya Raca no. Nah itu. Lah matinya diserempet oplet. Lah kagak jadi panggung. Kayak kebangatan. Iya, buatan lenje hongkoh. Tuh temennya, no, temennya Raca. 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 Oh iya. Kalau Coba dibacain Bang Sabar. Ah, baiklah, ini dari Muhammad Sanusi. Muhammad Sanusi. Iya. Wah, anu itu. Ya, nah Sanusi mah. Duku. Iya kan orang Duku kan? Bukan. Bab, anaknya namanya Omai. Ya, iya itu mah. Iya, Bukannya mah. bukan. Iya, nih kata dia. Salam dari Tambun Bekasi, Bang. Oh. Mantap Tambun. Nah, Bekasi Gak mulu. nahan. Tambun malam ini ngamuk. Iya. Ada lagi dari Iwan Inajuma Channel. Tambun lagi aja nih. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, Itu dia komennya, tawa dulu. Udah. Iya. lah enggak, ini apa yang ditawain? Lo tahu dia komennya begitu. Ketemu lagi nih sama saya, kata dia. Sehat-sehat ya buat semua yang lagi pada kongko di DPR. Ya. Bintara Jaya hadir. Wow. Bintara Jaya. Oh, di anu, di Hah? apa? Bekasi juga. Iya, Bekasi. Iya. Ada lagi. Boyo ya, Boyo ya. Bukan. Lebar. Ahmad Ramadhani Padilah. Ahmad Ramadhani Padilah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baba. Woi. Banjarmasin selalu hadir. Kalimantan Selatan. Halo. Banjarmasin. Kalimantan. Kalimantan. Kata dia. Gua 2 kali sono udah. Iya. Sama sabar. Kagak. Belum diajak nanti. Ya, ya. Salam buat semuanya. Nanti kalau konten kita dipanggil Iya, sono. sono. Ya, dalam rangka acara. Jadi orang nanggap konten. Konten iya. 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 Tanggap konten. Nah, apa yang ditangkap tanggap konten? Salam buat Sama ada palang pintu bawa ke sono juga tuh. Misalnya dia ada acara palang, bawa ke sono. Ya, sekalian ya. Kayaknya enggak laku. Enggak laku ya? Iya. Kagak. Iya makanya. Kata dia. Sekali-sekali bawa. Iya. Baru kata dia belum kelar ini. Ya terus. Terus. Gak jadi uplek aja berdua-dua. Heh. Mau dibacain ini. Ah, kata dia, sehat selalu, dipanjangkan umurnya, murah rezeki, amin. Kata dia. Amin. Terima kasih. Banjar. Makasih Banjar. Ya, Banjarmasin. Ya, Banjarmasin tuh, makasih. Makasih. Anak, pegang lagi anak siapa sih itu? Salam Bar, Bar. Ya, salam, salam. Salam buat orang Banjarmasin. Banjarmasin Bar, ya. biar pada komen, biar pada sehat. Amin. Iya. Ada lagi dari Ramdhani Fitrianto. Ramdhani Fitrianto. Iya. Kata dia Keranggan hadir, Bang. Iya orang Keranggan, mantap. Assalamualaikum Bang Haji. Waalaikumsalam. Semoga semuanya pada sehat. Amin. Biar bisa bercanda bareng. Amin. Iya. Iya di program Bang Haji Mandra katanya. Iya, makasih. Iya. Iya orang Keranggan. Iya, saya tak baca lagi. Iya. Tanggung atau lagi. Iya. Dari Fatur Rahman Fatur Rahman. atau Robert Hammond Wine. Lah, berat tuh namanya. Robert Hammond Wine. Ya. Ngiler dikit. Emang lemah jorok kamu. Jorok ongko. Kata dia assalamualaikum. Dia kan Waalaikumsalam. Dia masih iparnya Entis itu kan. Janak itu. Ini ipar. Jangan sembarang Bapak, itu manajer palang pintu. Oh, iya. Mantap. Pak manajer dia. Ah, bagus, bagus. Bagus, bagus, bagus. Iya. Pas dah. Dikentit nggak? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kata Fatur Rahman, Banjarmasin, Kalimantan Selatan hadir. Banjarmasin, halo, halo Banjarmasin. Wah, alhamdulillah, alhamdulillah Banjarmasin banyak. Iya. Alhamdulillah, terima kasih orang Banjarmasin. Tuh, kata dia Encang Mandra. Ya, Serta kru-kru yang hadir dan terhormat. ya. Bagaimana kabarnya? Alhamdulillah baik. Banjarmasin bless you for tonight. Wah. Apaan tuh, Bang? Ya, kira-kira begitulah. Lanjut. Mantap. Bless to you. Bless. Oke, come back to me guys. Yeah. Oke. Ini dari Farid Adianto. Farid Adianto udah belum? Belum. Belum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ciganjur hadir. Ciganjur. Wah, Ciganjur. Oke, Ciganjur. Boleh sekali-sekali pantun style Melayu kata dia. Ya silakan. Style, style. Style. Baru sekali menebas ilalang. Kaki luka tertusuk duri. Baru sekali neng Tia ku pandang. Iya. Cinta melekat di dalam. Gerakan. Nih, dia ngapa ini? Nggak tahu. Bar, lu ngapa? Hah? Lu ngapa? Lalu jadi kayak Dipantunin, dipantunin. Buat dia. Buat siapa? lalu jadi kayak si Oting ya. Emang Oting Cakep, cakep Ciganjur, cakep. Farid Adianto. Makasih Farid Adianto. Tuh, dibilang Iya. makasih Bang Farid. Lah anak gua yang disebut lu nyengkeleng. Itu menggambarkan hatinya Iya, dia. iya. Jadi Si bergairah gitu. Parul kebangetan banget lah orang. Lah goyang ditebedukin. Duk, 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 duk. Lah orang goyang digebeduk juga. Lanjut. Lanjut. Oke, next. Cakep Ini pantunnya dah. dari Air Grey Project. Nah, Air tuh. Air Grey Project. Pantesan Tia kagak mau baca itu kali tadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baba Haji ame kru semuanya. Ye. Ane Ulamaron dari Palopo. Oh. Palopo. Ulamaron. Halo Sulawesi. Sulawesi. Ya, Palopo. Semoga yang nonton acara DPR Menyapa sehat selalu. Amin. Tambah rezekinya. Amin. Dan dimudahkan jodohnya. Amin. Buat siapa? Buat siapa itu? Sabar. Jodohnya, sabar. Lu biar mudahkan jodoh lu, Bar, tuh barusan. Nih, Ya kan? Herni tahan harga ngapa lu? Lagi jadi janda romanya lu, romanya lagi diobral bae. Biarin, rasain aja sampai karatan. Ya oke, next. Next, Ya. Ini dari Fajar Eka. Fajar Eka. Tuh anak Erni tuh, Fajar. Sukses terus buat DPR Menyapa dan spesial buat Baba Mandra. Terima kasih. Dan keluarga sehat selalu dari Amin. TJ. Iya. TJ. TJ, Gogo. TJ lagi hajatan, sabar kagak datang tuh. Dia lagi ada acara. Salam Sabar. pintu. Nah, angkat, Mbak, angkat. Iya, ini gue lagi angkat. Ya. Pada saat TJ hajatan, sabar kan kagak datang, emang kagak. Benar. Ya, bukan kurang Maaf. hormat, bukan kurang anu. Benar, Mbak. Kalau bicara amplop memang udah disiapin sama sabar. Ya, karena dia juga ada acara beberapa yang nggak bisa ditinggalin. Benar. Pas banget emang pada saat itu emang dia lagi sedang sibuk-sibuknya. Sama acara dia. Benar. Acara disuruh nyuci bini sama bininya. Oh, dia nggak sempet datang hajatnya ke si TJ, disuruh nyuci. Ah, bisa. Acara. Disuruh nyuci dia. Iya. Bukan acara, bukan diangkat. Lah kalau nyuci mah berabu jadinya. Iya, acara, Acara show gitu. Show. Iya, show. Maaf TJ, salah nyebut Baba tuh. Iya, iya. Jadi maklum aja TJ ya. Ya maklum TJ. Ya, Iya. soalnya Emang emang, acara yang nggak bisa ditinggal. Iya, benar. Itu pas Dia banget ngapain? emang pada saat itu Ngapain dia? pejabat yang yang jobnya. manggil jobnya. Lah, Iya, benar, iya, benar. pejabat. Baba Mandra tahu tuh. Iya, saksinya gua Iya. pada saat itu. Tahu katanya pejabat RT berapa lu aduh. Buset. Pejabat nggak pakai RT RT. Pejabat mah nih, menteri gitu, pejabat lah. RT? RT. RT bukan pejabat orang kampung Lah, juga. kedikitan kali ya? Bukan kedikitan, nggak kecilan. Pejabat juga, cuman Lah iya kecil. tapi RT presiden kayak gitu. Set, dia lah ketinggian, Bar. Ketinggian lu. Lah ngagulnya gua, Mata lah lu. gua, lah muka gua mau ditaruh di mana? Jangan, jangan. Malu gua ngomongnya. Lah kalau pangkat apa sabar yang nanggap presiden? Iya, malu Ya, Bar, jangan iya. Bar. Menteri aja kagak cocok. Ngapa menteri romanya minta sabar? Lah orang minta kagak dikasih. Jangan, kagak Jangan. pantas, kagak pantas. Buset, ah. Iya, Kalau iya. zaman babalu sih iya kali, lu makanya. Dah Ya. lagi. Lagi. Ya, oke next. Ya. Ini dari Kamaludin. Kamaludin. Belum tahu aja kita dia jadi mana saya nanti. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Semoga keluarganya dan seluruh kru DPR selalu diberi kesehatan dan Amin. Didoain mulu kita ya. Ya, salam dari Purbalingga Ngapak. Tuh, Purbalingga. Purbalingga. Purbalingga Ngapak. Jawa Tengah. Ya. Jawa Tengah. Iya, asal Ngapak ke Jawa masa Sunda. Asal ngomong bae lu salah. Ya, silakan lanjut Kak. Neng. Tia. Oke. Lanjut ini dari Alan Boril. Udah. Loh, Alan Boril. Boril. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bagi Ya, gimana kabarnya? baik. Alhamdulillah. Apa nih si dulu the series tayangnya? Lah, Nani yang tahu tuh. Salam dari Tomang, Jakarta Barat. Iya. Iya. Tanggal berapa katanya? Udah deket lagi. Dikit lagi. Tapi Tinggal udah ada tayang. iklannya di RCTI. Udah ada iklannya? Ada. Sok tahu lo. Emang pernah nonton TV lo? Ada TV di rumah enggak? Nonton, Mbak, masa kagak pernah nonton TV? Di rumah siapa lu nonton? Lah di rumah sendiri masih rumah orang-orang, emang kayak dulu nontonnya numpang. Iya. Nanti dikit lagi ada iklannya. Udah ada iklannya di itu. RCTI? Iya, RCTI. Iya, Neng. Oke, itu udah dijawab ya. Lanjut dari Muhammad Zaini. Muhammad Jaini. Yang kemarin hajatan. Assalamualaikum. Jelani. Muhammad Zaini. Loh, agak diundang enak aja lu. Assalamualaikum DPR. Waalaikumsalam. Ketemu lagi nih kita. Iya. Buat Baba Mandra, Iya. juga yang baca, Iya. dan kru-kru DPR semua semoga sehat. Amin. Banyak rezeki dan panjang umur. Amin. Salam dari Ulu Itah Kalimantan Tengah. Wow, Ulu alah. Kalimantan Tengah. Tadi Kalimantan, Mbak. Iya. Coba dibuka. Selamat malam Kalimantan dibuka coba. Ya. Coba CU. Iya. Kalimantan Tengah. Master. Terima kasih. Master kalau begitu tuh. Kudu Iya, diajarin bae sih. Lama-lama. Iya. Ya, telat. Ya. Iya. Oke, lanjut ini dari Hardian Tudaeng. Hadian Apa? Tudaeng. Hardian Tudaeng. Nah, ini pasti nih dari Makassar nih. Ledang mah. Iya masa dia, masa. Iya. Assalamualaikum Baba Haji Mandra. Waalaikumsalam. Semoga Baba Haji Mandra dan keluarga besar DPR pada sehat semua. Amin. Berkah rezekinya. Amin. Dan sukses selalu. Amin. Salam hangat dari kota Bontang, Kalimantan Timur. Ya. Kalimantan, Timur. Kalimantan udah tiga, Nah, Kalimantan gitu, Boy, Selatan, bukan. Kalimantan Barat, sekarang Kalimantan Timur. Iya. Iya, alhamdulillah ya. Iya, udah Udah pada semua. pada ngeh dah. Udah ya, siap. Terima kasih. Terima kasih dari kalian. kali. Tudaeng. Iya, Salam Tudaeng. buat teman-teman. Keluarganya dari di sono ya. Keluarga Kalimantan. Iya. Insya Allah nanti Bapak Mandra ke sono sama Iya. saya gitu. Iya. Sama si Abang Sabar. Tahu saya juga bingung. Ya. Oke, lanjut. Lanjut. Dari Faik Gaming. Baik, gaming. Langganan dia, Neng. Langganan. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Semoga sehat selalu. Terima kasih Pak Gaming. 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 Baba. Gaming, gaming. Gaming. Salam dari Bekasi. Eh. Ye, lu jadi rese apa sih lu? Lah, asal dari Bekasi aja orang diojok. Iya. Bang Sabar, Iya. Dar. Dah. rumah dijual nggak? Katanya. Bercanda Bang Sabar. Bar. Nanyain rumah lu mau dijual apa Jual, kagak? dijual aja. Emang habis dijual-jualin. Jual aja, Bar. Kamu. Oke, thank you very much. Ini ada lagi dari Faturahman Robert Hemon Wen. Yang tadi. Ulangi, Ya ulangi. belum, ini masih nyapa lagi gini. Di mana ada channel DPR, DPR menyapa, Bayi Encang Mandra di situ ada pres, canda dan humoris yang selalu hadir untuk seluruh Indonesia kata dia tuh. Amin. Iya. Tepuk tangan lah itu orang sekarang. Dia mah tegangnya takut salah. Iya. Nah kata dia, ayo guys, jangan lupa ditekan tombol like-nya untuk mendukung channel Baba Mandra DPR menyapa. Nah. Terima kasih tuh ada dukungan, Bar. Iya. Iya, terima dari kasih. sono itu dari Kalimantan tadi tuh. Kalimantan ya? Iya. Ada dari Ade Kurniawan. Ade Kurniawan. Iya. Kediri, Jawa Timur hadir. Hei. Kediri, Jawa Timur. Iya. Gue dulu pernah sono. Pernah? Iya. Sama lu kan? Iya. Iya. Saya ngikut itu enggak. Iya. Ada. Iya. Lu belum hidup. Wah, iya. Set. Lah, lu kan mati. Ada lagi nih dari Today Yesterday. Sekarang ulangin, Bas, ulangin. Today Yesterday. Iya. Kagak Nggak, gua. kayaknya lidah kayaknya kurang Lidahnya taunya kagak teh. Iya. Enggak. Lah, emang bahasa Inggris itu. Oh, Inggris. Iya, kata dia, "Hello, Hello, selamat malam Baba Mendra." Bapak Mendra. Ah. Cek. Cek. Dia kagak percaya. Cek. Iya benar, Mendra. Iya. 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 Makanya dengerin dari Today Yesterday. Hello. Hello. Hello gitu, Mbak. Itu budek lu. Gua lagi hello. Selamat malam Baba Mendra. Yes. Yes. Wah, tapi dia kenal nih. Katia. Kakak Tia. Lah Tia bener. Iya, Abang Pajar. Halo. Lah bener. Nah, giliran saya tuh. Apa? Abang Sebar. Buset. Lah iya. Lah, Iya. Sebar bukan yang lah, lah kayak ngempanin ayam. Iya. Lah ini ngapa jadi sama dia sama ini bukan apa bener dia. Dia doang bener. Bener sama Sabar. Pajar. Pajar bener. Bang Mendra. Lah Bang Mendra masih beningan. Mendra dari mana bener dari mana? Bang Sebar. Lah iya. Ya, ini kita baca. Ini. Ya biarin nggak apa-apa. Tuh. Nah, ini buat dia lagi. Sama Om Mokter. Lah, tanya nah. Ya benar, Om Mokter. Lah kamu masih bohong. Lah lu jangan protes lah emang buku sama. Kan bapak doang. Lah Mendra apa sih? Apa kabar semuanya kata dia? Baik. Saya dari Malaysia. Oh. Dari Sabah. Dari Sabah. Selamat malam semuanya. Salam tuh ya buat abang-abang sebar. Iya. Disebar-sebar itu. Nah, mutar siapa namanya? Mektor. Mokter. Mokter. Mokter lo. Iya. Di sono juga. Heli Mokter. Ya silakan. Ya. Ya nggak apa-apa. Nggak apa-apa, terima kasih yang dari Bahasa Malaysia. dia logatnya begitu. Lah iya, Baba Mendra. Bang Seber. Sebar. Sebar. Ya, Mokter. Ya. Ya oke next. Lah, yang penting kita nama kita udah ada orang sana ada udah di sono. apa. Lah udah nyebar. Iya. Udah sebar. Udah. Ya ini dari Rifan Rizkullah. Nah, Nah, Rizkan, Rizkullah. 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 Assalamualaikum Bapak Mandra dan semuanya. Waalaikumsalam. Yang ada di sana salam kenal dan sayang dari Sidoarjo Jawa Timur. Bu. Oke, dua Sidoarjo, Jawa Timur. Ya, semoga Bapak Mandra dan semua yang ada di sana selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Amin. Amin, amin, Taala Allah. dan diberkahi selalu. Amin. Amin. Ya, oke next. Ya, Ini dari Mas J. Mas Mas J. J. Mas J. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Mandra. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Batang Alas Roban Jawa Tengah hadir, Mbak. Woi, alas roban. Batang Batang Alas Roban, Jawa Tengah. Iya, terima kasih. Ya, semoga Baba Mandra dan keluarga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin, Bang Sabar, Ya, nggak apa. peragain sendal terbang dong. Hebat. Konten emang banyolanya kagak lagi lain. Kan bukan diangkat dia jatuhin iya. lagi baik. Bu. Kagak ada yang lain. Itu atraksi. Iya, atraksi. Itu yang orang-orang jarang bisa itu. Iya. Dia doang. Iya. Iya, emang punya dia sendalnya. Gitu. Mental. Besok Itu kita. Iya. Terima kasih, terima kasih. Iya, kalau Nanti- sekarang mentah kena kamera, kena kamera. Iya, sekarang kalau mental lah repot. Iya. Iya. Ya, oke next. Ya. Ini dari Angga Banggang. Angga Bangga, Iya. langganan juga nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pasir Putih hadir, Mbak. Asik. Pasir Putih. Pia, Iya. kakak Pia di sono Pasir Putih sama. Iya, kakaknya Antia. Kakaknya Sama Pia, anaknya Pia si ada. Cambang. Alis tambang. Besok jangan diajak. Cucu Baba Manda kan. Ya. Oke next. Ini dari Fahrul Wellbilove. Nah, itu Fahrul. Fahrul Fahrul Wellbilove. Well Beloved. Ya. Arul di Tambun DPR menyapa, Mbak. Wah, Itu Babe, sih ya. aye lagi di kolam ikan lele sambil ngopi, kata dia. Lah. Semoga Baba Mandra dan Bang Sabar dan kawan-kawan diberikan kesehatan selalu. Amin. Diberikan kelancaran dan sukses. Amin, amin, amin. Amin, Bar, amin. Amin. Oke, sebelum kita lanjut nyapa, kita kasih yang lewat dulu. Ya, yuk. Ribet, pade ribet. Denger cerita yang belum tentu benernya. Ribet, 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 pade ribet. Hidup tenang, tahu-tahu jadi ruwet. Mata merem gak bisa rapet. Minum kopi, makan kue pancong. Kalau malam pada merengket, takut setan, takut pocong. Nasib, nasib, nasib. Dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Ribet, pade ribet. Saelah yang baru dilamar 3 kali. Ngapa lu? Mau lu sama tungkong? Dih, ogah. Lu kan tahu tipe gue, Mun. Muda, kaya, menggoda. Min, lu ngambil hutang apaan sih? Lu pakai identitas gue lagi. Gua lupa buka tali pocongnya si Mumun. Gitu ceritanya kan? Kenapa tuh si Mumun jadi pocong? No, gara-gara Usen. Bang, ayah Mumun, Bang. Kayaknya tuh pocong nyari si Jeffrey juga. Kok Jeffrey? Bang Jeffrey. Oh. Mun. Gua lupa buka tali pocongnya si Mumun. Mumun datang, Bang. Nasib, emang nasib. Dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Cek. Cek. Nah. Yo, Mamen. Iya. Yo, what's up yo, mame? Iya. Welcome back to channel YouTube Baba Mandra. Yes. Mother, father, Oke. brother, sister. Yes. Don't forget to subscribe, Yes. like, comment, and share. Yes. Right here, Yes. right now. Yeah. Yo, Yes. don't forget to subscribe. Yes, udah yes, udah yes. Udah yes. YouTube BB Mendra. Ah. Iya. Oke, kita lanjut. Wah, Neng Tia yang baca. Ya. Ini dari Joran Jongkok TV. Joran Jongkok TV. Oh iya, langganan ini. Iya, iya. Dia mah kagak bangun-bangun itu jongkoknya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Joran. Mbak, apa kabar nih? Baik. Semoga pada sehat ya. Amin. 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 Saya baru nongol lagi nih. Iya, Ya. kemana aja sih ah? Salam dari Putra Betawi di Masamba. Di Masamba. Anak Betawi adanya di Masamba. Masamba, iya. Jauh. Ya. Makasih Joran Terima Jongkok. kasih Joran Jongkok. Oke, lanjut. Iya. Dari Lambe Nyengir. Apa? Lambe Nyengir. Ya. Bacot. Dia baru lambe tali. Gitu. Bukan, lambe nih. Iya, Mulut. Iya. Iya, bacot nyengir. Lambemu gitu. Iya. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Lambe nyengir, nyengir. Bar, nyengir, bar. Nyengir. Kata, lu itu nyengir ngapa kita? Gak tahu. Ya. Udah, assalamualaikum aja. Wah, udah. Coba itu. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Apa? Nggak apa. Makasih, Lambe. Nggak apa-apa udah nyengir ini. Lambe nyengir. Oke, lanjut nih dari Firman Setiawan. Firman Setiawan. Gua kata anak gua kali gua kaget. Pontianak hadir, Baba. Masya Allah Pontianak. Alhamdulillah dari Pontianak. Kalimantan ya? Kalimantan lagi. Kalimantan. Kalimantan, Pontianak. Terima kasih. Salam buat keluarga yang ada di sana ya. Kalimantan udah semua tuh. Ya, Kalimantan. Ya, doa yang terbaik buat Baba sekeluarga dan Amin. DPR. Amin, amin, amin. Semoga di 2023 channel DPR tembus jutaan subscriber. Amin. Moga-moga doanya terkabul. Amin, amin, amin. Udah? Silakan. Udah. Iya, silakan. Kamu, Bar, ngan. Ya. Udah. Kagak sih lagi nyari ini. Baiklah kepada saya yang is the best. Kagak mau kalah dia. Dari Agus Ardiansah. Agus Ardiansah. Ardiansah. Malam Baba Mandra. Malam. Dan Kakak Tia cantik. Iya. Aku hadir lagi nih. Iya. Dari Kalisari Pasar Rebo. Dari Pasar Rebo. Oh, kata dia lagi pantengin ini Baba sambil syuting. Oh iya. Bareng kru kameramen lagi pantengin. Iya, terima kasih. Doain ya kakak cantik supaya Ardoy syutingnya lancar katanya. Lancar. Doain, doain. Asal kakak cantik juga berarti Kak Tia, bukan ke lu, Bar. Ya, Iya, semoga kan. syutingnya lancar ya. Amin. Dia minta doanya sama Tia. Iya, kita emang nggak boleh. Iya. Ini dari Mamang Iya Iya. Mamang Iya Iya. Iya. Namanya Mamang Iya Iya. Iya, Mamang Iya Iya. Iya. Assalamualaikum Bapak Haji. Waalaikumsalam. Udah ditebak dulu sama Parul katanya lubang buaya nih. Iya, daerah Wabinong Lubang Buaya hadir. Ya, benar. Benar kagak salah. Iya. Mamang Iya Iya. Iya. Iya, kita salam juga buat sahabat kita. Ya. Adik-adik tercinta kita. Ya, Mandor Saat. Gua mau kirain siapa? Keluarga tercinta, soalnya tercinta nyampe adik tercinta. Ya, Bujuk yang Mandor Saat. kan Dia lagi di sakitnya lucu. Iya, enggak, sakit. Sakitnya. Orang sakit horor. Lucu serem. Dia katanya dipatahin setan tangannya. Lah kayak kalau nambah-nambahin aja. Dia jalan dari rumah maghrib, Iya. mau ngidupin lampu di proyek dia. Iya. Sampai depan rumahnya, sampai depan rumah proyek ada di seluduk motor. Dianya nih. Dianya nih. Dia di seluduk motor. Motornya kena knalpot doang. Iya. Dia nggak apa-apa nggak dia mah. Nggak. Begitu dia mau bantuin, ini yang nabrak, dia mau turun, ini ditarik, patah. Patah bener. Patah bener. Bukan nabrak motor bukan. Jatuh juga enggak. Dia? Iya. Nah, terus? Ininya patah. Sekarang udah nggak bisa diangkat. Makanya doain aja usai. Bar. Jadi cerita dia maghrib-maghrib tuh dipatahin setan. Makanya kalau masih dengar omongan orang tua dulu, kalau maghrib yang dari luar juga dukul ke dalam, yang lagi punya aktivitas kegiatan juga kalau namanya maghrib mah istirahat dulu. Ya, bahasanya pantangan bahasa kata pamali yang pernah kita obrolin dulu. Ya kalau bisa mah pituah orang tua dulu kudu didengar. Ya nggak ada salahnya. Bukan kaitannya dengan masalah tuntunan agama aja. Ya. Kaitan dengan masalah bahasanya yang orang belum kenal Islam juga itu mah udah ada ya, aturan udah ada. Itu. Iya, benar. Balik lagi kalau tarik ke masalah agama, kapan kalau yang namanya beragama mah apalagi yang namanya sama Islam. Lah kalau yang namanya maghrib mah emang kudunya di rumah. Ya di rumah dalam persoalan itu yang bahasa dia kata dipatahin setan. Iya kata dia. Mudah-mudahan si setan itu nggak jadi sasaran. Takutnya kata setan, lah gua nggak ngapa-ngapa gua disalahin. Lu disalahin gua. Lah iya, gitu. Ya tahu. Ya mudah-mudahan aja. Ya, kita sehat. mah doain aja. Amin. Biar sehat, biar sehat. Saat, biar sehat. Ya. Banyak-banyak istighfar dah. Ya, ya soalnya kan kaitannya dengan masalah faktor umur. Ya, ya kaitannya dengan adanya. Kalau bukan sekarang ini kita ingat sama itu, ya ingat sama masalah ajal, lah mau kapan lagi? Jangan sampai dia datang dulu baru kita ingat. Ya. Telat. Gitu. Jangan sebelum itu datang lah kita kudu sadar masing-masing. Amin. Ya kadang-kadang yang namanya manusia mah kapan nggak ada yang sempurna, banyak kekurangan. Benar. Mudah-mudahan kalau kita ingat dengan sadarnya tadi, keingatan tuh. Benar, benar. Utang-utang kita, salah-salah kita, Nah, dosa-dosa kali, kita. di sono-sononya Nah, kali ya. Iya, maren-maren kali kita punya salah Maren-maren dosa. Ya ibaratnya bahasanya sekarang udah waktunya kudu banyak-banyak minta ampun. Iya. Ya, kita doain Makanya aja dah ini- buat mandor sehat ya. Ya. Dor, itu Saling suruh doa. banyak kata Haji Manda lu suruh banyak-banyak minta ampun. Maksudnya introspeksi diri, Dor. Berarti mungkin ada kesalahan kali ya kalau Ya, setan nggak kalau ngapa-ngapain masalah salahin. banyak kesalahan mana Manusia. namanya manusia mah emang tempatnya salah dan dosa. Nah itu kan tiba-tiba kan setan disalahin. Iya. Ditabuk, Kata, dipatahin. lah kalau setan terima Harus setan terima. kalau Sebenarnya ini Bapak Mandor nggak tahu siapa itu di belakangnya. siapa? Coba. Terawang, terawang. enggak. Ada siapa? Ada tiang listrik. Iya, benar benar ada tiang itu. Di sampingnya ada. Ya. Kita doain aja. Itu melihat penglihatan saya begitu tiang listrik. Di sampingnya. Ya, tiang listrik di pinggir jalan banyak. Lu jangan jadi dukun kendi lah. Ayo, siapa Wah, nih? udah lanjut. Sama, Oke, Cak. come back to me guys. Yes. Wah. Ini dari Manpong Official 1778. Banyak amat. Cakep, cakep, cakep. Manpong official. Assalamualaikum Baba Mandra dan keluarga. Waalaikumsalam, Bang Manpong. Sabar juga. Iya. Pengadegan menyapa. Oh, pengadegan. orang Pengadegan. Ya. Iya. Oke, next. Yes. Ini dari Moh Soleh. Mo Soleh. Soleh. Salam. Iya, salam dari Malang, Baba Haji Mandra. Malang. Iya. Ya, Ya, Malang. udah kita udah makan, gue udah cobain tadi. Apa? Bakso Malang, bakso Malang. Oh, udah makan. Dikirimin. Hah? Dikirim. Bini gue beli tadi. Ya Malang. Ya, oke next. Ya. Dari Himawan Moreno. Himawan Moreno. Ya, assalamualaikum Baba Haji. Waalaikumsalam. Apa kabarnya? Baik. Ya, semoga Baba Haji dan keluarga serta para kru sehat selalu. Amin. Salam hormat dari anak Matraman Dalem. Wow, Matraman. Ya, saudara saya di sana ada Matraman mana? di Pameriem. Dia apa dia ngomongnya tadi bukannya Palmarium, lemah. Matraman. Ya, Matraman yang seberang. Oh, iya. Lah, iya. Kagak beda, namanya aja beda. Jadi protes bahaya. Ini Lanjut. Lanjut ini dari wah ini yang sering komen juga nih. Ya. Langganan. Dari Najong Taco Bell Mina. Wah, banget Taco Bell Mina. Tajong Taco Bell Mina. Hei, Tajong Taco Bell Mina. Tajong Taco Bell Mina. Mina, Mina, na. Wah. Lah yang megang switcher jangan meleng lah. Lah yang joget siapa, yang nyanyi siapa, muka Tia aja kagak dipindah-pindahin. Iya. Balik ke master. Eh, tanya dari siapa itu? Tanya dari siapa? Dari siapa? Dari Najong Taco Bell Mina. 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 Tada, tada, Eh, itu tadi lu kagak lihat lampunya kayak di diskotik itu ya? Anak ini gede. Iya. Lah, asal lihat najong aja pada berisik. Asal lihat najong sampai berisik banget. Tuh, lampunya begitu tuh. Iya. Pakai ada diskotiknya. Iya. Nah, itu najong apa Neng? Najong. Ya. Assalamualaikum Bapak Haji. Waalaikumsalam. Yang Ya, sabar. jangan Ya. disebut najongnya. Iya. Yang sabar. Ya. Bagaimana malam ini? Barang sehat. Lah, barang apaan ya? Badan maksudnya badan sehat. Sehat. Iya. Barang. Badan. Barang ini. Iya dia salah nyebut ke badan. Ya, mungkin lu punya banda apa? gitu. Apa tanah. Mantun ah dikit, Mbak. Nah. Ya. Ini dia. Cakep, cakep. Kudu ditebar, jangan dipancingin. Cakep. Belakangnya udah ketahuan itu ya. Udah curiga nih kita. Nah, bagus ini. Hah? Bagus. Iya nih, berhenti-berhenti. Ulang, ulang, ulang deh. Iya, Ulang, ulang. Najong Taco Bell. Belum, belum, nggak ada. Nggak ada. Eh, ulang, Oh, lagi mantun. Lagi mantun. Oh iya. Nih, kudu ditebar, jangan dipancingin. Iya. Layang-layang, ya macet nih taruh. Ulang, ulang. Layang-layang macet putus. Ya, di scroll lagi. Iya. Kudu ditebar, jangan dipancingin. Iya. Layang-layang Bantar Jakarta. Ya. YouTube Bang Sabar jangan dipantengin. Ya. Sayang-sayang pulsa sama kuota. Cakep. Cakep. Cakep, Bel. Lah itu Mantap, Bel. Itu ngapa cocok amat ya? Iya makanya. Lah itu bisa ada apa tahu begitu dia. Apa tahu dia? Ya bagus Jangan itu jangan dia. ditayangin. Lah sayang-sayang kotak kalau buat dia mah. Lah iya. Bener lu, Bel. Emang- Bagus, Bel. Bilang, Najong, emang apa itu dia si Sabar kagak boleh ditayangin. Enggak, dia nggak boleh dipantengin. Emang apa? Itu Bang Sabar jangan dipantengin. Ingin. Sayang-sayang pulsa sama kuota. Bagus. Emang apa? Ah, buat Najong, nanti saya informasiin yang nonton YouTube saya kasih duit. Habis saya kasih duit, saya minta lagi. Jangan, Cakep, jangan. cakep, Hoak, cakep, hoak. cakep. Keren, keren. Cakep, bagus, bagus. Lah boro-boro bocah jadi nonton pakai dikasih duit lebih nih ada kami minta jajan kagak pernah dikasih duit. Hebat. Oke, lanjut ya. Lanjut. Dari Aulia Rahman. Aulia, Aulia Rahman. Assalamualaikum Babah Haji Mandra. Waalaikumsalam. Sukses dan sehat selalu. Kami PTM Sanggar 11 Petukangan Selatan. Oh, Pet Sanggar. Sanggar ini, Bal. Ya. Jakarta Selatan hadir lagi. Iya, terima Ya. kasih. Cakep, cakep. PTM Sanggar 11 minta doanya. Ya. Semoga juara di turnamen tenis Doain, Liga doain. Kampung Sawah. Doain, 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 Haji, doain. Emang gua apaan? Lah, orang minta doanya. Ya kita doain aja semoga Sukses. pertandingan nanti Bisa jadi juara. sukses gitu. Amin. Yang terbaik. Ya. Gitu. Jadi juara dah. Juara, juara, juara. Lanjut, Neng. Oke, ini dari Sandy. Sandy. Ya. Sandy gendut nih. Ya Allah, ini ke scroll lagi. Ya. Oke, ini dari Anti Banteng. Oh, anti anaknya Baba Mandra. Banteng nggak ada. Emang anti lagi nyeruduk mulu kayak banteng. Ini yang bacain takut ini. Iya. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Bang Mandra dan Bang Sabar. Ya. Semoga sukses dan sehat selalu ke depannya. Amin. Amin, amin. DPR semua. Amin. Mau nanya nih, Mbak Ya. dan Bang Sabar, kesenian Marawis asli Betawi kah? Salam dari Batu Sangkar, Sumber. Iya. Marawis dengan bisa Betawi apa? Kalau yang namanya Marawis asli Betawi bukan. Bukan ya. Kalau dia memang dari Timur Tengah. Kalau Betawi mah disebutnya rebana biang. Rebana biang. Tapi Iya. dia mau bentuknya gede. Gede-gede, gede-gede. Jadi intinya begitu, gitu. Kalau bicara masalah lagu yang dibawakan, dia lebih banyak selawatan. Oh, lebih banyak eh-nya. Ya. Selawatan. Ya gitu ya. Berarti Gitu dia ya. mah aslinya Marawis dari Timur Kalau Tengah. Tengah. Kalau dari Betawi rebana Biang. Biang. Ya, Oh gitu iya. ya. Pokoknya itu pernah dibahas sama Baba Mandra dah. Iya. Di YouTube-nya. Kalau Marawis kan Kecil. ketimpring. Kecil. Kecil. Disebutnya kalau orang dulu bilang mah ketimpring. Timpring ya. Nah, kalau rebana biang mah orang gede-gede. Gede. Mainnya pak ping bung peng. Iya. Pak ping bung peng gitu. Pak ping pak bang bing gitu doang. Iya, iya. Kira-kira gitu. Emang belum banyak yang nerusin lagi yang rebana biang. Iya. Ya, adapun sekarang udah pada tua-tua. Iya. Iya, pelakunya. Rebananya? emang hampir- Pelakunya. Yang Rebananya. muda-muda udah hampir nggak ada. Pelakunya. Bukan rebananya. Segetok pakai mic nih pelakunya. Iya, iya. Silakan dilanjut oleh Oke. Ya. Oke. Kembali kepada saya yang handsome ya. Wah, ini ada yang ngeh nih dari Landy Cargo. Landy Cargo. Iya. Erwin itu. Erwin, Aki Uban. Coba disorot belakangnya sekalian yang master. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Kata dia itu di belakang Babak, mantap bener. Iya. Salam sehat untuk semuanya, Mbak. Kata Iya, dia. makasih. Mobil ya. Iya, Ujang. Tahu. Soalnya. Kata dia ada lagi dari Daniel Pamel. Daniel Pamel. Iya, Denny Pamel apa Daniel? Daniel. Daniel. Pamel. Daniel Pamel. Halo, apa kabar teman-teman? Baik. Baik. Lah kita kayak anuan kayak Upin ah? Unyil ya? Udah itu. Udah itu aja. Udah. Udah. Buset gue lagi nungguin. Nanya kabar doang. Iya, nggak apa-apa, yang penting nyapa-nyapa nggak apa-apa. Iya. Dan di panel ya. Ada lagi dari anti banteng udah ya? Udah. Iya. Adi Yudo Kuncahyo. Ya. Adi Yudo Kuncahyo. Ya. Mbak, Woi. salam dari Cengkareng. Hei. Orang Cengkareng. Iya, Cengkareng. Ya, bilangin salam dah sama pesawat yang ada di Cengkareng. Pesawat. Suruh sampein kirim salam sama pesawat yang ada di Cengkareng. Lah iya kalau kirim salam sama orang kali pantes. Bang, ada salam dia nyaut. Lah kalau pesawat dia gitu bang, salam tadi. Yang kagak-kagak bang. Kita berteman namanya Bar. Lebih lah kalau sama orang nggak paling lah kalau pesawat berteman. Baiklah akan saya bacakan pesawat yang lagi. Oh, Farid Adianto, Mbak. Ya. Kata dia, Bang Sabar, emang bener kalau topeng lagi main bunyi tetalunya tunceng nenek-nenek, tunceng. Tanya Bu Emang Mandra. bener. Nah, tunceng nenek-nenek, tunceng nenek-nenek, injak kaki-kaki, injak kaki-kaki. Lah, itu bunyi musik. Lah kagak babalu itu kerjanya. Nah, babalu kalau lagi metain topeng gitu. Iya. Tunceng nenek-nenek. Dan nenek-nenek siapa yang mau ditunceng? Nenek-nenek rumahnya udah odoh. Wah. Kalau ditunceng kalau bahasa itunya apa Dianuin. Panggul. Panggul. Iya, tunceng itu dipanggul. Tunceng nenek-nenek, tunceng nenek-nenek, injak kaki-kaki. Kaki-kaki gak enak amat. Lah iya kan, nenek-nenek tunceng, aki-aki diinjak. Iya. Ada lagi dari Poco X3 NFC. Lu ngomong biar jelas nggak, Bang? Baru nyemprot. Lah dia yang baca kita sampai ngap-ngapan. Poco X3 NFC. Ini bukan dari sini nih, dari jauh nih. Assalamualaikum Bu Mandra. Waalaikumsalam. Waduh. Aduh. Yang paling ganteng. Bu Mandra katanya paling ganteng. Lah gua dikata ganteng lu rumahnya kagak bacanya lu mah ogah-ogahan amat. Ya biar ganteng apa orang baca mah? Baca Apa katanya itu? Iya, boleh sewot. Bapak Mandra yang paling ganteng. Degig lu. Nah, kata jangan kita yang baca ini atuh mah. Lah, lu- Semoga sehat selalu. Amin. Gua dikata paling ganteng katanya ya. Gitu. Ulangin lagi Pak Bal, ulangin biar jelas. Itu jelas banget tadi. Lah gua juga kaget tapi denger. Iya. Lah, jadi kan Dadak aja budeg. Orang Jadi kurang dengar tadi. Udah pengen diulang lagi. Katanya Baba Mandra yang paling ganteng. Oh, alhamdulillah terima kasih. Iya. Semoga sehat selalu, Amin. diberikan umur yang panjang. Amin. Salam dari Abang Nut Nutan dari Rawa Rokok. Nut-nutan itu namanya kayak orang bisul. Nut-nutan. Belum kelar ini. Iya. Salam dari Abang Nut Nutan dari Rawa Rokok. Iya. Rawa Lumbu Bekasi Timur. Iya. Baru cakep-cakep. Namanya Nut-nutan. Nut-nutan namanya. Iya. Lah, emang lah sedang belangkongnya itu. Bang bisul. Oh, iya. Ya lanjut Fajar. Ya, ini dari Indra GNW 7. Indra. Baru-baru deh. GNW 7. GNW 7 baru nih. Salam dari Ciracas Kampung Rambutan, tetangga Baba dulu. Iya. Ngante mali, ngante mali. Iya. Hah? Oke, next. Yes. Ini dari Sandy. Sandy mana nih? Itu Sandy. Iya, yang tadi ya, Sandy. Kelewat. Tadi keliwat ya. Ya. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam Sandy. Bang Sabar dan yang ada di DPR semuanya. Amin, Ya. terima kasih. Semoga sehat-sehat dan pada penuh berkah. Amin. Amin. Iya. Wah, Sandy Cilengsi ya. Cilengsi. Sandy sama keluarga juga biar pada sehat. Ya, amin, amin. Amin, amin. Emang udah lama. Oke, next. Ya. Ini dari Wulandari, udah belum? Belum. Belum. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Bekasi kampung saya tuh hadir nih. Bekasi Kampung Setu. Ya. Hah? Hah? Kampung Setu. Kono lain, Oh, Bekasi. lain. Telajung dekat Telajung. Semoga Bapak Haji dan semua kru-kru DPR pada sehat. Amin. Sukses selalu. Amin. Iya, amin. Salam buat Kakak Tia yang makin cantik aja. Ya, hai Kak Ade. Kak Ade. Ya itu kan rasa. Cantik. Itu kan rasa. Kakak Kalau lu Surya. ganteng pokoknya. Kalau lu kali-kali gitu kali. Kakak Sukria kan? Iya. Hilok Sukria cantik. Lah emang mana isinya biru? Makasih Wulandari. Iya, cewek. Cewek tuh, Neng. Iya, makasih. Ini baru. Ya. Ya. Oke, next. Ini dari Ajak Ijik. Ya. Ajak Iji. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam sehat semua. Amin. Pangkal Pinang Kepulauan Bangka Belitung hadir. Tuh. Iya. Bangka Belitung. Pangkal Pinang. Bangka Belitung. Bangka Belitung ya. Iya, moga-moga. Iya. Dari Pantengin seberang terus, banyak ya. nih. Pantengin terus live-nya DPR. Amin. Terima kasih. Salam buat keluarga di sana ya. Oh, dia titip salam. Iya. Buat tim Pasceng yang ada di kawasan Jalan Damai Bambu Apus Jakarta Timur. Iya. Salam solid selalu katanya. Amin. Dia sampein, nanti disampein. Mudah-mudahan yang di Bambu Apus pada nyaut. Iya. Buat balas salamnya tuh. Iya tuh. Ya. Ya oke, next. Ini Yes. dari Robi Fauji. Robi Pauji. Iya. Assalamualaikum, Baba. Salam. Waalaikumsalam. Ada Sekali- salam dari kampung Alas Tua pinggir Jakarta. Alas Tua. Alas Pinggir Jakarta. pinggir Jakarta, Alas Tua pinggir Jakarta. Belum mana ya? Iya. Belah mana tuh ya? Iya. Di komennya, di komen, di komen ya. Itu si Heri sekali-kali ngomong katanya anaknya Amu. Oke, Ya, nih. sebelum kita lanjut nyapa, kita kasih yang lewat dulu. Iya. Iya. Ribet, pade ribet. Denger cerita yang belum tentu benernya. Ribet, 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 pade ribet. Hidup tenang, tahu-tahu jadi ruwet. Mata merem gak bisa rapet. Minum kopi, makan kue pancong. Kalau malam pada merengket, takut setan, takut pocong. Nasib, nasib, nasib. Dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Ribet, pade ribet. Saelah yang baru dilamar 3 kali. Ngapa lu? Mau lu sama Tungkong? Dih, ogah. Lu kan tahu tipe gue, Mun. Muda, kaya, menggoda. Min, lu ngambil hutang apaan sih? Lu pakai identitas gue lagi. Gua lupa buka tali pocongnya si Mumun. Bang Asep udah tahu ceritanya kan? Kenapa tuh si Mumun jadi pocong? No, gara-gara Husen. Bang, ayah Mumun, Bang. Kayaknya tuh pocong nyari si Jeffrey juga. Kok Jeffrey? Bang Jeffrey. Oh. Mun. Gua lupa buka tali pocongnya si Mumun. Mumun datang, Bang. Emang nasib dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Ya. Saya ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Ya. warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih buat saudara-saudaraku yang ada di mana aja. Ya. Silakan pada mampir, pada kumpul di YouTube Bobo Mandra. Silakan komen-komen, tanya jawab langsung sama Bobo Mandra. Ya, kita lanjut nyapa-nyapa lagi. Silakan Bang Fajar. Ya, oke, come back to me guys. Yes. Yes. Ini dari, waduh, bahasa Jepang nih namanya. Apa? Dia ngomong gini, Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Bang Sabar juga semuanya krunya, salam jauh dari Jepang. Ya. Salam Jepang. Ya, halo Jepang. Saya murid Sensei Sumi. Oh. Ya kan? Muridnya Sumi di Jepang. Sensei. Sensei. Sensei apa sih? Guru. Guru. Oh, gurunya Sumi. Dia, Bukan dia. dia manggil Gus Sumi itu guru. Muridnya Guru Sumi. Kan kalau sensei gitu. Nah, apa tuh? Guru gitu. Sensei. Lah kenapa tuh begitu? Sensei guru. Oh, iya. Terima kasih dari Jepang. Arigato, arigato. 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 Ya, ngapa lu? Arigato, terima kasih. Oh, terima kasih. Ya tiwang punya ponakan orang sono yang lu pala lu dikelepak kan om. Ponakannya masih kecil. Iya. Udah gitu Dulu kan siapa lagi ya? banyak datang kemari. Iya. Kan tinggal di rumah gua. Iya. Ya, masih kecil. Sama gua, emaknya pergi. Gua lupa kalau ini. Ngapa neng? Ngapa neng? Nah, ngapa neng? Emaknya pergi ya. Gua katakan gua lupa kalau orang bocah Jepang. Iya. Ah, kau usah, waduh, waduh. Lah, bocah ngapa ini? Long, marah-marah emaknya nggak ada. Ibu bocah ngadat. Lah, ngomel gitu kali. Apa ngomel apa ngapa? Pakai bahasa dia. Iya. Waduh, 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 waduh. Lah, lah bocah kayak kucing berebut anu ikan. Sabar dong, sabar. Gimana? Au, ngomong apa, Bang? Siapa? Marin. Marin, sehat, sehat. Nyengir tuh ponakan saya. Hehehe. Pas saya jongkok, kelepak aja, waduh. Kita panggil adik kita, Sumi, anak lu kelepak gue nih. Sekali nyaut itu adik saya, emang begitu, ah, kan dia berarti akrab. Akrab apa lu penjol? Dia hormat, Pak. Hormat apa gue dikelepak? Wah, gue dikelepak hormat. Duh. Iya. Gitu. Lah, itu bagaimana dari Jepang? Dari Jepang itu cuma gitu aja dia salam, saya muridnya Sensei Sumi. Iya. Oh iya, terima kasih. Teman-temannya suruh pada komen, suruh Iya. pada ngelongok YouTube Bobo Mandra. Iya, Nah. terima kasih. Terima kasih, Dari arigato. Jepang. Iya, oke next. Ya. Ini dari Eliza 14. Eliza 14. Iya. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Semoga sehat selalu, panjang umur, Batam hadir. Amin. Oh, Batam. Sampai keliling ya? Iya, Batam, Batam. Daerah-daerah Iya. anu jauh. Batam Ke Batam, Batam dah. Kalimantan Terima Barat. kasih ya. Barat. Salam buat teman-teman sahabat kita yang ada di Barat Batam. nih, Kalimantan Barat. Ah, iya. Kalimantan Barat. Kalimantan Barat ya. Ya. Ini oke. Riau, Batam. Lah ini bahasanya ngomong. Kalimantan. Bodo amat mau anak kayak lu nyabak belum pernah juga lu. Ini. Ya, lanjut. Oke, lanjut. Ya. Ini dari Rin Yip Yip. Rin Yip Yip. Assalamualaikum Engkong Baba Mandra. Waalaikumsalam. Engkong Baba Mandra, iya. Yip Yip nongol. Ya. Iya. Iya. Engkong, Ya. kenapa suaranya Encang Sabar cempreng? Dia kalau pagi-pagi kan memang sarapannya piring kaleng. Nah, bekas pokoknya yang mengandung bahan-bahan kaleng emang sarapannya dia. Sarapannya. Kayak kalau kayak kita nih, kalau orang kita mah makan keripik gitu, Oh. emping. Dia mah enggak. Semprong bekas. Iya, di makanannya sarapan Iya. pagi tuh. Sarapan pagi mah kaleng dah. Kaleng. Lah saya kayak mesin butut ya. Segala kaleng dimakan. Terima kasih Rin Yip Yip. Rin Yip Yip. Ya, pertanyaannya yang ada di mana, negatif. Neng? Nggak disebut. Nggak disebut. Taiwan itu. Oh iya, Taiwan. Oke, lanjut. Ini dari Adam Ridwan. Adam Ridwan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam dari Cisalak Pasar, Baba Haji Mandra. Salah pasar. Dari negara Cisalak. Nggak nahan. Dong itu. Dari negara Makasih. Iya. Jauh itu, jauh. Jauh. Dia termasuk Sumatera apa mana tuh? Salak Pasar. Itu dekat rumahnya anu Ki Sarpin. Iya. Engkong lu ya. Uyut. Nyebrang, nyebrang. Uyut. Oh iya, Uyut lu ya, Uyut. Gua manggil Ade. Dah. Ada apa? Hah, lu? Oke lanjut. Lanjut. Ini dari Wan nih tadi yang diomongin. Apa tuh? Ada Sumi. Sumi Bokir Channel. Wah, Sumi. Sumi. Namanya Sumi Bokir Channel. Nama itu kan nama ini. Nama channel. Nama YouTube, nama Facebook kan gitu. Sumi Bokir Channel. Bokir. Lu masa Sumi anaknya Haji Bokir. Nah, iya. Iya, kalau Sabar mah anak Jakub. Oh, Encah Jakub kan yang makan kopi di Untut. Gua kalau ingat Jakub, masa Allah, ada orang sayang udah Sabar nggak ada. anak siapa, Bang? Jakub. Nih, Teh Sumi, Teh Sumi. Ya. Iya, ibu lu kagak sabaran sama si Teh Sumi, Teh Sumi. Ya. Assalamualaikum Bang Haji. Waalaikumsalam. Juga sekeluarga. Iya. AA Sabar. Iya. Juga semua krunya. Iya. Semoga sehat selalu dan makin sukses semuanya. Amin. Dan buat Kakak Tia, ya makasih dapat salam dari Si Chan. Si Chan siapa? Si San anaknya? Bukan. Si Lah. Chan ya anu karyawan sononya anu di Oh. Jepang. Oh iya. Oh iya. Ya waalaikumsalam, makasih salam balik. Iya. Arigato. Iya. Oh, Bang Habib kenal. Enggak. Ye. Ah, Kira-kira kali, kira-kira. kira-kira yaudah, Iya. makasih. Coba ketik lagi Mi, si Chan siapa Mi? Sinchan? Iya. Yang alisnya gede banget. Itu mah kartun. Iya. Si Chan. Sinchan kan? Si Chan. Oh iya, gue tahu. Iya. Anaknya Markim. Itu mah Bang Ican. Bang Ican itu mah. Yang ngomong sama tawa banyakan tawanya. Oke, lanjut. Ini Iya. dari Salman Paripung 73. Saman Paripung. Salman Paripung 73. Paripung 73. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Dari Medan nih, dari Medan. Bersama tim DPR. Ya. Ini Salman Paripung Pasar Remu Kota Sorong baru hadir lagi. Oh, Sorong. Sorong. Sorong, Kota Sorong. mana? Papua ya? Papua. Papua. Ya, terima kasih. Salam buat sahabat-sahabat kita yang ada di sana ya. Di Sorong, di Sorong. Saya Ya. doakan semoga semua tim DPR Ya. sehat selalu. Amin. Tak Terima kurang kasih. Suatu apapun. Amin, amin, amin. Terima kasih. Salam ya buat keluarga di sana. Ya. Ya. Lanjut, Dar. Lu. Oke, kembali terima kasih. Ye. Lu ngomong lu kagak punya susunan lu. Lu nyampurnya sama Haji Nasir kalau ngomong. Udah kagak ada ya? Iya, udah kagak ada yang sebut-sebut baik. Ini dari Himawan Kagungan. Himawan Kagungan. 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 Iya. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Salam dari Ciputat. Tuh. Ya. Ciputat tetangga kampung. Iya. Ciputat. Hah? Ya, Ciputat Ciputut. Ada lagi dari Andre Irawan. Andre Irawan. Iya. Babelan hadir Pak Haji Mandra. Babelan. Babelan Bekasi. Iya, Bekasi. La ilah. Lu asal dari Bekasi aja nyegang. Ya, ngapa-ngapa dia nyapa doang itu. Oh, segitu doang? Iya, segitu doang. Iya, makasih. Iya. Dari Anti Banteng udah ya? Udah. Iya. 161 Wildan udah? Belum. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Cipedak Jagakarsa hadir, Mbak. Iya, terima kasih. Nah. Dari Cipedak. Iya. Jagakarsa. Iya. Sukses selalu ya beserta kru DPR. Iya. Nah, kata dia nih, bebas dah yang bacainnya. Mau Bang Sabar kek, si Neng kek. Oh, yang dia nggak mau. Yang penting semuanya pada sehat. Iya. Kenanya Bang Sabar lagi. Dia paling kagak enak banget nggak banget yang bacain Sabar. Dia pengennya yang bacain. Siapa Apa gue lagi Iya, dapet? kek. Ini dia lagi. Iya. Emang udah kelewat-kelewat mulu nih. Nah, dia sampai nyerah nih, biarin deh siapa yang dah, bacain. Iya, dah nyerah dah. Padahal ukuran enek mah enek banget. Ya, iya. Ya, Hitung-hitung kita cari berkahnya aja dah. Lo cuma bacain cari berkahnya apa sih? Ya, namanya mas apa be, orang udah menyerah. Iya. Saya Lanjut, gua ayo Fajar. Ya, 161. oke, come back to me, guys. Ya, Dari Arai Hilman. Arai Hilman. Iya. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Bujuk dah makin ganteng baik. Siapa ini? Alhamdulillah, terima kasih. Ada yang memble. Ya elah. Salam dari Bekasi Jati Asih. Terima kasih. Siapa namanya itu? Tahu siapa tuh namanya tuh? Hilman. Bang Hilman belum ngeliat aslinya aja. Lah ngapa ya? Di TV emang ganteng. Lah Aslinya? orang mabar belajar Boy, siapa sih lagi atop, Boy? Belajar anu berkah, cari berkah. Iya. Ya lanjut. Lanjut. Ini dari Bokir Gamboa 10. Iya. Bokir Rajin Gamboa. ya, emang rajin. Bogor. Iya. Assalamualaikum Bapak Haji. Waalaikumsalam. Lido Bogor hadir nih. Lido Bogor. Oh. Bogor. Pantengin DPR kata dia. Iya, terima kasih. Kirim salam dong buat keluarga saya di Bekasi Pulau Bambu. Iya. Iya, siapa tuh? Ucapannya sehat dan rendah hati selalu dan Amin. untuk semuanya. Iya. Buat yang bacain hatur nuhun. Terima kasih. Nuhun. Sami-sami. Sami-sami. Tuh begitu 161 Wildan dibacain seneng, ini mah enak apa gue dibacain. Ah, elah. Ya. Itu namanya tergantung amal perbuatan. Iya. Ya, oke next. Ya. Lanjut. Ini dari Aang Priyatna. Aang Priyatna pasti Sunda nih. Iya, salam buat keluarga besar almarhum Bapak Jiun Nah, dari Jati Asih. Jati Asih. Kenapa? Keluarga besar Bapak Jiun, engkong gua. Iya. Dari tahun si anak dia dari siapa ya? Ya mungkin salam buat keluarga besarnya kan. Iya. Dia kenal dia. Paling kagak kenal. Iya. Oke next. Yes. Ini dari Harya Cecak. Nah, baru nongol nih Harya Cecak. Iya. Halo Baba Mandra. Halo. Kapan nih datang ke main-main ke Kupang NTT? Ya iya. Nanti dah kalau ada waktu ya. Nanti saya jadi pemandu jalannya di NTT ya. Saya tahu tuh daerah situ. Nah. Lah, lu nyaba aja belum pernah pemandu. Lah, nyusahin. Iya. Ya silakan lanjut Kak Ketia. Iya. Oke lanjut. Ini dari Misro. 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 Lah, temannya combro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Misro. Bang Mandra. Ya. Semoga sehat selalu. Amin. Saya dari Kota Madinah. Kota Madinah. Oh, dari Madinah. KSA apa KSA? KSA apa tuh? Hah? KSA singkatannya. KSA. Itu kenegaraan Saudi Arabia. Kenegaraan Saudi Arabia. Bener. Kapan ngapel ke Munaroh katanya? Lah urusannya gua digoreng sama bini gua. Udah mulai di iklan soalnya udah pada ngeliat. Hah? Iklan, cuplikan iklan. KSA ya. Dari Madinah ya? Nah, Madinah, Arab Saudi. Arab Saudi ya. Arabia. Ya, terima kasih yang dari Arab. Ya. Ya. La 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 la. Ha, la la. Lah. Ayo. Oke, lanjut. Ini dari Eliza 14. Eliza 14. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Semoga sehat selalu. Iya. Panjang umur. Amin. Batam hadir. Batam lagi. Batam. Hebat Batam, udah 2 orang nih dari Batam malam ini. Oke lanjut. Ya. Dari Ali Hanapi. Ali Hanapi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baba Mandra apa kabar? Baik. Ali dari Bojonggede katanya. Bojonggede. Ya. Bojong. Kemarin kita Bojonggede kondangan. Iya. Rumah siapa? Jelani. Iya. Oke, silakan. Iya. Ya, oke. Kembali kepada saya. Iya. Nah, ini baru nih. Dari si Cepat Express Transit Lotim. Coba itu. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam sehat selalu buat Baba, Makasih. buat keluarga dan tim. Amin. Terima kasih. Salam dari keluarga si Cepat Lombok. Woi. Dari Lombok. Lombok Si dia jauh Cepat nih. Yang ada, si Cepat yang ada di Lombok. Iya, dari Salam sama teman-teman yang ada di Lombok ya. Biar bener-bener cepet dah. Gitu. Semoga si Cepatnya jadi cepat beneran. Bapak ngomong apa sih? Gitu. Salam sama si Cepat. Kaget tuh nguntal di Cepat ini ngomongnya. Ya kan yang dia ini. Iya kan si Cepat. Si Cepat. Iya. Nah, Lewer. Iya. Iya. Ada lagi? Dari siapakah dia? Silakan Pajar. Oke, come back to me guys. Iya. Emang handphone mah kalau murah gitu. Ini dari Rahadi Yusuf. Rahadi Yusuf. Rahadi Yusuf. Rahadi Yusuf. Iya. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Gimana kabarnya saya yang waktu itu main ke rumah Baba? Katanya. Iya, nggak tahu nih. Kata Siapa? dia Baba itu anaknya yang waktu itu mau kondangan ya, Mbak? Ah, iya kali. Iya. Iya, waktu itu saya emang agak rapi-rapi dikit. Lah emang lu anak gua. Terus Dia kaget, dia aja kagak nyaut. Ini dari Anissa R. Anissa R. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Keluarga besar almarhum Haji Mamat bin Muin Kampung Tipar menyapa. Iya. Makasih, makasih. Terima kasih. Udah gitu dong. Cuma segitu. Ya makasih dah. Iya. Oke lanjut. Iya. Ini dari Teh Sumi lagi komen. Sumi ngomong lagi tuh. Si Chan itu Sierra, oh yang paling tua. Oh, Sierra. Dulu kalau nginep tidur bareng aku, pakai ngobrol pakai transit. Oh iya udah gede sekarang, udah gede banget. Gede banget, Neng. Udah tinggi. Anak dia yang paling perempuan paling gede. Lah bener-bener gede banget. Emaknya makin keliwat. Lah emaknya kecil banget, anaknya gede-gede banget. Ini kata dia tadi si Chan guru. Nah, Dia Sensei ngomong guru mah. ya, iya. Si Chan tadi katanya ini karyawan, tapi ini si Chan Sierra. Oh, Sierra. Oh, si Chan itu Sierra. Si Chan. Si Chan. Ah? Si Chan. Si San. Si Chan. Si Chan. Iya. Ya, Sumi, anak lu mau namain apa kek dah? Ternyata gua ngomong dia ngeh kaget bocah. Gua ngomong apa kayak bocah tuh bang pelagak, pelagak. Makanya Sumi, anak lu ajarin bahasa Indonesia. Lah iya. Lalu pulang kemari. Jadi nggak nyusahin ngomongnya kita. Ya iya, kalau pas banget itu Sumi merad mulu lagi. Pergi. Kalau pergi lupa sama anak. Lah tinggal kita ditinggalin sama anaknya. Ngomongnya beda. Mana ngomong mulu tuh bocah. Tapi sama Tia bisa. Lah, Pakai Google Translate. Ya. Iya. Bisa. Sama mas saya di rumah. Wasma, Wasma. Bisa. Jangan ladenin, jangan ladenin. Oke, lanjut. Lanjut, Neng. Dari Adia Gaurin 3206 GBN HH. Buset panjang amat itu. Iya. Cucu itu. Cucu loh, bilangin namanya jangan panjang-panjang. Lah kita yang Sekarang. lah iya, lah cuman kalau dia yang ngomong lah kita yang keder. Apa katanya, Neng? Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Kong Mukhtar. Tuh, Ya. cucu lu tar. Iya. Sehat selalu, panjang umur. Amin. Citayam hadir. Ya, lagi tayem. Citayam hadir. Ya, Ya. Neng. Ya, Neng. Lah, ilah bocah Citayam ngapa jadi namanya susah amat gue sebut sih Tuh, tadi bocah ya. Sekarang. Terus Bocah emang sekarang apa be disebutin ya? Namanya Mail apa Mail? Gampangan. Ya, makasih. Makasih. Bobo, Neng. Ah, Bobo bobo. Oke, lanjut. Ini dari Raffi. Rapi. Nah, Raffi. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Salam. Salam dari Sukabumi. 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 Sukabumi, Sukabumi. Sehat-sehat Baba sama tim-timnya. Terima kasih. Amin, ya. amin. Oke, silakan tuh di ujung. Ya, terima kasih. Nah, ini kita bacain aja ya. Dari Heti Andika Perkasa. Ya. Selamat malam Baba Mandra. Malam. Apa kabar? Baik. Salam sehat Iya. buat Baba Mandra dan anaknya yang cantik kata Ah, dia. iya. Iya, makasih makasih. Iya. Makasih. Emang kalau ada anaknya aromanya baru mau keluar, aromanya kurang cantik, emang kita pedet lagi. Ah, iya. Emang Ya, gue. jangan keluar, jangan keluar. Jangan keluar. Ntar aja. Iya. Kapan kayak lu keluar gitu. Ya makanya kan, sama anak saya kalau mau keluar jangan sampai kelihatan muka atau mau orang-orang pakai helm dibungkus. Ya. Makasih, lanjut Bang. Dari Rahadi Yusuf. Rahadi Yusuf. Ya, Rahadi Yusuf. Oh, Rahadi Yusuf. Ya. Saya yang benerin mobil Baba katanya. Rahadi. Siapa ya? Gimana ya? Ya tahu. Ya. Ya. Terima kasih. Ya udah makasih ya. Iya. Iya. Iya kali. Wah bukan ah. Makmur kebanyakan bengeknya. Iya. Ada lagi dari RRH Gaming. RRH Gaming. Salam Bang dari Pondok Ranggon. Orang Pondok Ranggon. Iya. Ada lagi dari oh di YouTube komen lagi nih. Iya. Yang waktu makan pecak emas sama jengkol, Mbak, waktu itu kata dia. Lah, unggul. Dia makan pecak sama jengkol, gue suruh ngingetin lah puyeng amat teman. Iya dah, terima kasih. Iya, makasih dah. Pecak sama jengkol. Ya, makan bareng. Makan bareng di sini kali. Iya. Ya kali. Ya, lupa emang lupa ya, emang ya. Udah maklum dah udah tua. Iya. Ada lagi dari Suhendi Nugraha. Nah, lakinya Poraca tuh. Suwandi itu mah. Teman saya ngopi itu mah. Assalamualaikum Kang Haji Mandra. Waalaikumsalam. Gimana kabarnya? Baik. Sehat selalu buat Kang Haji. Iya. Dan buat tim. Iya. Sukses terus buat para tim kata dia. Amin. Terima kasih. Ada lagi dari Pan Anditya. Pan Anditya. Anditya. Salam Bang dari kita Cimanggis Depok. Iya. Ya, makin dekat aja lah. Cimanggis Depok. Iya, orang Cisalak kata Iya. dia. Iya. Lanjut Pak Jar. Kamu? Ya, ini dari Jajar Gumregah. Jajar Gumregah. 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 Selamat malam Baba Mandra. Malam. Coba dong sebutin sombong amat 3 kali. Kangen nih. Lalu mah bukannya minta itu nyeksa. Sampai 3 kali. Kalau sekali mah nggak apa-apa. Sekali nggak apa-apa. Ya. Bar, wakilin Bar. Bar, wakilin Bar. Ayo, Bar. Ya. Amat sombong? Amat. Si Amat. Iya. Sombong amat. Sombong amat. Iya. Iya. Dah, udah diwakilin Iya. Iya. Dia termasuk emangnya. Ntar kita dinekin lagi orang lagi baik. Masih wakilin baik. Ayo. Ya. Ya, oke next. Ini dari Mahmud. Mahmud. Ya. Assalamualaikum. Apaan? Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Semoga sehat selalu, berkah selalu. Amin. Dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Salam kenal dari Bantar Gebang Bekasi, sonoan dikit. Iya. Bantar Gebang, sonoan dikit. Sonoannya mana tahu? Sonoan. Ya oke next. Ya. Ini dari Ahmad Surya 99. Ahmad Surya 99. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kampung Duku hadir nih. Lah. Kampung Duku. Bang Sabar udah lupa sama Duku. Tuh. Terima kasih Bapak Haji, sehat selalu. Iya, dia mah ingetnya sama kokosan doang. Kokosan. Itu mah buah-buahan. Lah tadi? Iya, dia lupa sama Duku. Iya. Ah, kamu sudah tahu. Iya, Nah. besok kita berangkat dari sono. Iya. Jangan lanjut ke ketiga. Oke, lanjut. Ini dari Auba James. Auba James. Salam dari Pejaten Pasar Minggu. Pejaten Pasar Minggu. Iya. Iya, terima. Mana tepuk tangannya? Ya. Terima kasih Pejaten Pasar Minggu. Dan lo penontonnya udah pada angop semua ini. Ya. Wakinya habis. Semoga sehat selalu Bapak Mandra dan keluarga. Terima kasih. Terima kasih. Oke. Ya. Ini lanjut dari Priyono Jati udah belum? Belum. Priyono Jati. Assalamualaikum Bapak Mandra. Waalaikumsalam Priyono Jati. Dan yang ada di sana. Iya. Maaf gak bisa sebutin satu persatu. Iyalah, nggak apa-apa. Semoga sehat selalu. Amin. Salam dari warga Cipinang Besar Selatan, Jakarta Timur. Iya, Jakarta Timur, Cipinang Besar. Iya, terima kasih. Iya, terima kasih. Oke, lanjut dari SM. SM. SM doang namanya. SM doang. SM. Tangerang Selatan menyapa. Tangerang, Mak. Tangerang Selatan, Tangerang. Tangsel. Tangsel ya? Tangsel. Iya. Oke. Yang si Atin sini sono kan? Tangsel. Bukan, iya Tangsel. Iya. Oke, lanjut. Ini dari Ahmad Junaidi. Ahmad Junaidi. Haji Mandra, Iya. salam dari Ane dari Kampung Pasir Jaya, Bubulak, Kota Tangerang, Banten, dekat PT Gajah Tunggal, Kota Tangerang. Masa Allah. Lah iya, apa diantak bener itu mah. Iya, terima kasih Biar kita salamnya ya. Salam buat keluarga yang ada di sana. Iya, Tangerang. Oke, lanjut nih dari Sigit Pratikno. Sigit Pratikno. Pratikno. Kalau nggak salah dia tukang anu ya, tukang apa? operator. Bukan. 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 Oke, ini baca nih ya. Ya. Bang Mandra, salam dari Cibubur. Lah, Cibubur. Lah ini mungkin deket aja. Iya, terima kan? kasih. Ini Salam. mulai pada yang deket-deket nyampe nih. Iya. Kagak prinsip itu namanya, Iya. kagak relevansi, seperti mencari jarum dalam jemari. Ya, itu mah omongan gue pel mendul tuh. Iya, dia Iya. pakai emot nyengir. Iya. Sukses dan sehat-sehat Bang Mandra. Makasih. Oke, sebelum kita lanjut nyapa, Ya. kita kasih yang lewat dulu. Oke. Ribet, pade ribet. Denger cerita yang belum tentu benernya. Ribet, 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 pade ribet. Hidup tenang, tahu-tahu jadi ruwet. Mata merem gak bisa rapet. Minum kopi, makan kue pancong. Kalau malam pada merengket, takut setan, takut pocong. Nasib, nasib, nasib. Dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Ribet, pade ribet. Saelah yang baru dilamar 3 kali. Ngapa lu? Mau lu sama Tungkong? Dih, ogah. Lu kan tahu tipe gue, Mun. Muda, kaya, menggoda. Min, lu ngambil hutang apaan sih? Lu pakai identitas gue lagi. Gua lupa buka tali pocongnya si Mumun. Bang Asep udah tahu ceritanya kan? Kenapa tuh si Mumun jadi pocong? No, gara-gara Husen. Bang, ayah Mumun, Bang. Kayaknya tuh pocong nyari si Jeffrey juga. Kok Jeffrey? Bang Jeffrey. Oh. Mun. Gua lupa buka tali pocongnya si Mumun. Mumun datang, Bang. Emang nasib dapat kerjaan. Tar. Ayo. Ayo, baik. Bukan Iya. main tepuk tangan buat Bang Mukhtar Kelana. Ya. Kebetulan memang dia yang nyanyiin, dia yang nyiptain lagunya. Iya. Gitu. Terima kasih. Saya resep belakang kita itu. Iya. Jeng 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 kayak orang jeng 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 jeng. Lu mah emang udah kerja sama Jejeng. Lagu. Kerja sama Jejeng. Ya, oke, come back to me guys. Yes. Ini dari Anto Wijaya. Anto Wijaya. Pasceng bambu apus nyaut. Hei. Bambu apus. Bambu apus makin deket aja ya. Iya, betul. Oke, next. Ya. Ini dari Engkong Wargi. Nah. Kong Wargi. Mantun kan ini? Tumben ini dia namanya nah. Assalamualaikum Bapak Haji. Waalaikumsalam, Adek. Oh, aduh. Bar. Kok panggil adek? Ya. Itu lagu. Itu mah lagu anuan Doraemon. Emang Wargi jadi Doraemon sekarang? Ya, kata dia semoga keluarga kita sehat semua. Amin. Amin. Kondang-kondang sembari ngopi sama ruti, pokoknya berkah ongkoh. Ya. Berkah ongkoh itu. Dia emang gak pernah ketinggalan tuh berkah ongkoh. Ya, makasih Adek Wargi. Emang masih muda apa orang masih muda? Nah, iya begitulah kira-kira. Oke, lanjut ini Ya. dari Mansur 01. Mansur 01. Assalamualaikum Bang Haji Mandra. Waalaikumsalam. DPR menyapa hadir. Terima kasih. Salam dari Jakarta Utara Mbah Priuk. Wah, dari Mbah daerah Priuk. Mbah Priuk. Jakarta Utara. Jakarta Utara. Terima kasih, terima kasih. Salamnya ya buat keluarga di sana. Terus lanjut nih. Ini dari apa lagi nih? Belajar Bener Channel. Belajar Bener Channel. Belajar Bener Channel. Salam Baba Mandra dari Pamulang, Tangerang Selatan. Tangsel. Iya. Terima kasih Pamulang. Oke, lanjut. Iya. Ini dari Cak Percil CS. Cak. Apaan? Cak Percil CS. Iya dah. Percil CS, oh ya. Halo Abah Haji Mandra. Iya, Abah, Halo, Abah. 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 Iya, Bah. Sehat ya. Iya. Abah Haji Mandra. Iya. Tahun 2024 udah deket nih. Iya. Apa nggak pengen naik Senayan lagi, Abah? Ah, emang dari dulu agak pernah naik mah. Turun terus. Merosot. Terus. Enggak, saya mah lagi di sini aja udah. Resepan di sini. Iya. Ya, Oke, lanjut. lanjut. Ini dari Soekarno Haryadi. Soekarno Haryadi. Haryadi. Panggilin Abah lagi nih. Iya. Halo Abah Mandra. Iya, abahnya. Abah. Salam dari dulur-dulur Jawa. Ye, iya enggak. Tulungagung Jawa Timur. Oh, Tulungagung Jawa Timur. Iya. Terima kasih orang Tulungagung, Jawa Timur ya. Ya. Terima kasih. Salam buat keluarga yang ada di sana ya. Ya, lanjut. Lanjut nih dari Yuri Nurnazila. Yuri Nur Najila. Langganan nih. Langganan nih, Mang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baba Haji Mandra. Ya. Salam santun dari Tangerang, Mbak. Iya Tangerang. Tangerang, Tangerang. Diborong sama Tangerang dah. Mau tanya. Iya. Baju perempuan kesenian topeng Betawi apa, Mbak namanya? Apaan? Bar, bar. Baju Apaan? perempuan. Baju. Buat ronggeng topeng. Ya. Toka-toka. Iya, pokoknya ada kembang ini. Kembang, toka-toka, Kembang, toka-toka, ampreng, ada ampreng. sebutannya banyak. Andong ada. Iya. Ya. Andong juga bukan, jangan salah andong. Andong ada dua tuh. Andong pakaian, ada andong temennya anu Delman gitu. Iya. Oh, iya Banyak. bukan andong Delman, bukan. Iya, nanti lebih jelasnya dijelasin dah. Iya, Ya, kan ada tuh di konten kita ya. ada. Banyak. Nanti dilihat aja kontennya ya. Pokoknya di longok aja. Iya. Udah terjawab ya. Iya. Yuri Nurnazila bisa dicek kalau mau tahu lebih lanjut. Iya. Lebih jelasnya lagi. Oke, lanjut nih dari Wandi Jali. Wandi Jali. Lah, so tau lo? Bapaknya katanya. Hah? Bapak saya katanya. Bukan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kabarnya Babe Haji Mandre? Baik. Baik. Baik, baik. Baik. Nongol lagi ini dari Iya. saya. Iya. Betawi Taneh Tinggi Jakpus. Iya. Ah, Asdi Nur. Ya. Ya bener ya. Iya, emang dia mah ngomongnya iya. Sukses buat acara DPR. Iya, Iya, Min, amin. tanah tinggi. Tanah tinggi. Nah, mana aja. Nah, gitu dong. Oke, lanjut nih dari Gaden Channel. Apaan? Apa? Gaden. Gaden Channel. Gaden Channel. Selamat Bapak Haji Mandra. Iya. Salam dari Trenggalek, Jawa Timur. Masya Allah. Trenggalek. Galek. Trenggalek, Malam, malam, Jawa malam, Timur. Trenggalek, malam. Trenggalek, Trenggalek. Terima kasih. Sehat selalu ya Baba. Iya, amin. Kapan nih main ke Jawa Timur? Ya, nanti dah. Kita pas emang lagi pengen mengajak si Sabar ke sono. Mau kemana? Oh, tahu kemana? Jawa Timurnya mana? Oh, Ajak dia ini. Trenggalek. Di Trenggalek. Tapi sono kita tinggal di sini. Lah, jahat amat orang tinggal. Mana pulang kagak punya ongkos. Iya. Ya. Oke, lanjut nih Lanjut. dari Anas Mo. Anasmo. Iya. Anasmo. Nah, Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Salam. Aga Kareba. Agak kareba. Losi. Apa kareba kali? Agak. Hah? Ya, Pangkasar itu. Makassar. Salam dari Bulukumba, Sulawesi Selatan. Wah, iya terima kasih. Selamat malam. Bulukumba. Ya. Apa Bulukumba apa tadi? Sulawesi. Bulukumba, Sulawesi Selatan. Bulukumba, Bulukumba Sulawesi Selatan. Sulawesi Selatan. Ya, salam buat keluarga ya yang ada di Bulukumba. Iya. Ini juga dari bulu. Ini bulu bagong. Tahu bulu ketek apa? Mon bulu bagong nih. Oke, lanjut. Itu nama Lanjut. daerah itu. Dari Yapayana. Ya, Payana. Assalamualaikum Bapak Haji. Waalaikumsalam. Bilangin sabar. Nah. Jangan lupa hari Minggu hadir di acara santunan anak yatim. Tuh, bar. Dari Ane Ustadz Gele. Oh iya. Ustaz Siap, Gele. Ustaz. Lu katanya suruh nyantunin. Dia mbak Dia minta disantunin malah. Lah dia yang minta disantunin kan katanya saya juga yatim, katanya yatim piatu. Nah, makanya sedih amat yang datang. Saya buat ngibur anak Oh. yatim piatu di sono. Oh iya bagus. Udah Iya. di Pak, udah makan panjer Pak Sabi juga. ngambil panjer udah. Udah. Lah mau Mana Ustaz, acara anak mau Ustaz yatim, kan? Bar? Ustaz Bar. apa? Ustadz Gele. Ustaz Gele. Iya, seperti itu Ustaz Gele. Ustaz Gele. Ustaz Gele emang. Lah itu Ustaz mabok dulu ya kali ya. Kagak mabok. Gele. Iya. Oke nih, Ya, baru jadi Ustaz baru teler kali dia ya. Emang itu Ustaz yang ngumpulin anak yatim mulai emang. Iya terima kasih dah. Udah masuk dulu, Bang. Makasih Ustaz Gele udah mau mampir ke YouTube Baba Mandra. Iya. Doain ya. Salam biar- salam. Kapan kita diundang nih? Nah tuh Baba Mandra nanyain tuh. Insya Allah lah. Kalau lagi pas mau lagi mau nyunatin kali. Jangan nawar-nawarin tentang Nyunatin kali dia kali Ustadz Gele mau sunat lah Oh, tuh dateng. Nggak usah sunat. Ya, biar Baba Mandra ntar di sono, ntar kita obrolin. Lah, Cet. Apa yang diobrolin? Iya. Oke lanjut. Iya. Ini dari Soekarno Haryadi. Soekarno Haryadi tadi bukannya udah. Komen lagi. Oh, komen lagi. Ada tebak-tebakan. Nah. Belinya apa nih? Deka apa Deka? Belinya Deka ada yang sama. Apa? Terus? Beda hari atau waktu tapi habisnya sama. Apa hayo? Bar. Rambutan. Ya, rambutan. Jawabannya kalender. Kalender, rambutan. Makanya bergaul, jangan jablak aja lu. Jadi malu-maluin gua aja. Mana gua ngikut lu tadi. Oke, lanjut. Lanjut. Dari Pertanyaan. Afwa Zakia Channel. Apaan? Afwa Zakia Channel. Afwa Zakia Channel. Oh, masih ada yang komen. Ya, ayo. Terus, Neng. Baba Mandra. Iya. Yang cakep sejakarta. Lah lu ngapa jadi orang Ini mah kelebihan lagi lu bebulu aja lu. Lah kalau lah orang mau ngata apa kek? Kalau sekampung kali sejakarta lu sombong amat tuh orang. Lah iya emang leliatan dia, Bar. Emang kalau pemakai emang kalau kata Bu Haji Raja pasang susuk dia emang. Emang gua ikan. Info sarannya dong biar bisa cepet dapet cewek yang cantik. Nah, lo. Nah, siapa yang bisa nih sabar? Hah? Ini. Emang nanyanya pas. Ya, berhubung karena kita udah insaf. Ya, jadi dulu playboy. Anu, jangan salah. Jangan salah. Bukan, gua ajudannya. Ya. Gua, lagi gua mah emang terkenal dari keluarga gua mah emang anak yang paling anu alim. Sama kali sama perempuan kali-kali genit gitu. Lah kak, Emang alim ya. Lah gue memang udah gitu paling kalem. Ada gue dari Jawa ada gue. Ada gue. Tahu siapa itu? Ada gue siapa? Mana kalem banget. Kali kayak orang-orang pakai ada ngadat marah-marah. Lah kagak pisan. Ah, pemirsa, berhubung di depannya banyak yang muntah. Emang dari sononya emang udah begitu ya? Iya. Namanya baik gitu. Dia mah sama orang kali sama perempuannya bagaimana kali? Iya, kagak dia. Kali sama orang-orang apa galak apa sok gitu, mulut gede gitu. Dia mah emang diem baik. Buset. Itu yang uwe keponakannya, bininya. Nah, itu, asal gua ngomong pada muntah. Dah gua nggak ngomong lagi dah. Dah, jadi timbali dah. Oke, silakan yang sabar. Ah, buset masih terus. Oh iya. Ya, saya bacain lagi dari Mail Odip. Tadi gua kata Mail, sekarang baru nongol Mail. Mail Odip. Iya. Mana aja sih Il? Kamu udah kenal? Belum. Udah main Il aja. Dari Mail Odip. Mail Odip. Ya, assalamualaikum Bapak Mandra dan tim. Waalaikumsalam. Semoga sehat terus lancar rezekinya. Amin. Waduh, salam dari Yogyakarta. Dah. Dari Yogyakarta. Ya. Namanya Karto kayak si Mail ya, dari Ada, Yogyakarta. ada. Iya Mail. Ya Il, salam ya Mas Mail. Mas. Mas Mail Iya, ya. Mas Mail. Salam dah buat Iya, Jogja. keluarga di sana. keluarga di sana dah. Iya. Ini ada lagi. Dari Wah, ini ada yang balas salam tadi nih. Dari Denny Nurman Novo. Ya. Belum ah. Denny Nurman Novo. Ya. Kenapa tuh? Kenapa dia? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam kenal Baba Haji Mandra. Ya. Salam balik buat Abang Ajak Ijik di Pangkal Pinang. Oh, temennya. Iya. Dan buat Temennya. rekan-rekan di Puslas Kesda. Wah, apa nih? Puslat Kesda. Ya anu, dia itu temennya si Ajak Iya, Ijik. Ajak Iya. Ya, salam. Makasih. Ya, makasih. Iya. Waduh, pada salam-salaman enggak apa-apa. nih. Iya. Ada lagi dari Mip Tahul Fajri. Miftahul Fajri. Mip tahu Tahul. Tahul. Lu sih Orang namanya Ilok Tahu. Miftahul Fajri. Miftahul Fajri. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Ah, demikian. Lah udah. Udah. Suwe banget lu. Gua lagi mangap nungguin. Iya. Oh, saya bilang demikian. Ada lagi dari Abidin Fauji Trenggalek. Trenggalek Wah, lagi. ini dari Trenggalek nih. Ya, Trenggalek Jawa Timur lagi nobar nih, Mbak. Terima kasih, salam mama yang lagi pada nobar ya. Ya. Terima kasih, di sini juga lagi nobar. Ya. Kata dia seneng lihat channel ini. Iya. Makasih. Iya. Dari Trenggalek itu. Iya, Trenggalek. Jawa Timur. Ada lagi dari Trenggalek ngomong-ngomong ciri khasnya makanannya apa nih ya? Dodol. Udah jangan didengerin. Lanjut. Oh, iya. Suwe buat lo. Dia pengen itu pengen nanya. Dari Panglipur Jiwo TV. Panglipur? Panglipur Jiwo TV. Iya. Kata dia, Baba lucu banget sih. Ih, gemes. Ih, bandel ya, bandel. Lah emang lah kita kagak ngapa-ngapa. Nah, itu baca apa nih? Bapak lucu banget sih. Tuh. Ih, gemes. Mau nenye. Mau nenye-nenye. Epenye. Silakan, Jal. Ya. Iya. Ini Makin malam macem-macem komenannya tuh. Ya. Mau nenye. Ini dari Panglipuri Jowo TV. Buset, tadi udah budak. Iya, itu ya. Lah, lu Ini dengerin. Kodir Vlog. Nah. Kodir Vlog. Kodir nih, Kodir. Ya, assalamualaikum Beh Mandra. Waalaikumsalam. Tolong bahas Mas Basuki alias Karyo. Dah, telat ini. Ya. Sudah ada. Ya. Ya, siapa Lihat. namanya itu? Suruh lihat. Itu Kodir Vlog. Bang Kodir Vlog ada, udah pernah kita tayangin tentang apa, ngebahas almarhum Basuki, Mas Basuki. Ada di YouTube Baba Mandra, pokoknya buka aja YouTube Baba Mandra, diklik fotonya, cari tulisan video di situ. Nah, Ya. ada ngebahas. Ada tuh sama Bendot, Pak Bendot, sama almarhum Suki, Benyamin. Benyamin banyak semuanya. Banyak. Tinggal dicari aja. Lanjut. Oke, next. Ini dari Kaira Rusdin. Kaira Rusdin. Iya. Assalamualaikum Bapak Mandra. Waalaikumsalam. Salam Anwar dari Jasinga Bogor. Oh, Jasinga Bogor. Jauh nih. Jauh, makin jauh nih. Iya. Sehat dan sukses selalu buat Baba Mandra. Iya, terima kasih. Ya, kayak gitu doang kata dia. Udah. Udah. Iya. Jasinga. Jasinga Bogor ono daerah anu si dulu. Ya, oke next. Ini dari Ustadz Zlawier Dakwah. Weh, Ustadz. Ustadz Dakwer Zlawier Dakwah. Dawi apa? Zlawier Dakwah. Ah, kamu nggak bisa bacanya ya? Ustadz Zlawier Dakwah. Temennya dia kali. Oh, stop. Ustadz Lawyer Dakwah. Oh, Ustadz Lawyer. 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 Oh, lawyer ya. Iya. Kalau dan gemblong kali. Lah dia yang ngomong kita sampai empat beladan. Lawyer ya? Lawyer. Iya. Ada itu di ya bacain dulu dah. Semoga tim YouTube Baba Haji Mandra ditambahkan berkah dan Amin. Amin. Ya. Udah. Udah. Tuh, iya dari kita aja. Oke, Udah. next. Iya. Ini dari Abidin Fauji Trenggalek. Abidin. Udah. Ini komen lagi. Ya. Ya, Trenggalek nih makannya sego gegok. Nasi pindang, manco dan lain-lain. Oh, maksudnya makanannya apa tadi? Iya, tadi lu tanya makanannya apa? Apa tuh? Sego gegok, Iya. nasi pindang manco dan lain-lain. Oh, sego gegok. Ya iya dah. Nasi pindong tuh enak tuh. Hah? Nasi, kalau Romana nasi pindong manco gitu. Lah, tahu kan kita nggak tahu. Lu belum pernah nyobain. Karena dia bisa dilihat di YouTube. Syukur-syukur nanti main ke sini sambil wisata kuliner. Hehehe. Iya. I love you, Mbak, katanya. Iya, makasih. Dari Trenggalek tuh. Iya, Kalau ke sono tuh boleh kita ajak dia nih. Iya. Kuliner soalnya. Iya. Ya, silakan dilanjut. Emang kagak pernah jajan nongkrong. Iya, kesian. Selanjutnya nih dari Abdullah Agung S. Abdullah Agung S. Iya. Sehat selalu Baba Mandra. Iya. Salam dari Desa Jabon Parung Bogor. Oh, Parung. Iya. Jabon. Brang. Bab. Ciseeng. Iya. Bang Muta tahu aja. Ciseeng ya? Lah iya daerah dia tahu, dia daerah kalau main kemana-mana kan situ. Oke. Lanjut. Silakan, Bang Sabar. Bar. Ya, buset ngantuk. Udah nggak Oh, udah ngantuk kamu ya? ada lagi. Oh iya. Ada lagi dari Abdullah Agung. Udah. Barusan bisa. Ah, Bang Manda udah bener denger belum? Abdullah Agung udah belum? Belum. Udah kayaknya ya. Iya. Ada lagi dari Gandasari Jaya. Iya. Nah, Ya. ini Indramayu hadir, Mbak. Indramayu. Habis. Makasih. Iya. Dah. Ada lagi ada Mit dari Adeyanda. Ade Anda. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Jambi hadir. Jambi. Jambi, salam buat keluarga yang ada di Jambi ya. Wah, ini kayaknya udah nonton nih Iya. cuplikan. Selamat kata dia nih kepada Baba Mandra udah nikah katanya Memunaroh. Di Sidul katanya. Berarti udah ada sono. Iya, udah ada berarti, Dari udah tayang. mana? Udah tayang. Ya kali ini udah pada nonton kali. Cuplikan kali ya. Oh, nggak tahu dah. Bisa Ya jadi. kali. Ya. Ya. Ya, makasih. Ya, oke. Mbak, Ya. udah nggak berasa kita udah nemenin saudara Ya. kita hampir Ya. 2 jam lebih. Ya. Ya terima kasih udah mau mampir ke YouTube Baba Mandra. Kita ketemu lagi Kamis depan di hari dan jam yang sama. Ya. Jangan lupa nonton juga konten YouTube Baba Mandra setiap hari Minggu jam 8 malam. Nah, Ya. kita tutup malam hari ini. Silakan Baba Mandra. Ya, kurang lebihnya kalau sampai ada kata-kata kita yang kurang berkenan, ada yang salah, ada yang bercandanya keliwat apa bagaimana, bukan maksudnya untuk mengejek dan menghina, apalagi melecehkan. Intinya kita bercanda untuk mencari hiburan semata. Ya. Ya. Kalau andai kata ada kata-kata kita yang kurang berkenan, kita minta maaf yang sebesar-besarnya. Amin. Ya, kita minta ampun yang sebesar-besarnya. Kita Amin. tutup dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Abang empok encang encing nyak babe. Ayo kita nonton YouTube Baba Mandra. Di like, di komen, di share, dipencet loncengnya sampai meletet. Kamis malam teman-teman jangan lupa di acara DPR saling menyapa. Penuh humor, penuh canda, penuh tawa. Atensi dikirim pasti dibaca. Yeay! Abang empok encang encing enyak babe. Ayo kita nonton YouTube Baba Mandra. Di like, di komen, di share, dipencet loncengnya sampai meletet.